بسم الله الرحمن الرحيم. Бисмиллах, цо, масалан, душ снять йина, я душ йолччохь ламаз дан мегий аьлла, хаттар хуьлу-кх цунах тӀаккха. ТӀаккха и ша, масалан, и меттиг юй, хӀинца отделить йина яцахь хӀинца, цу чохь хьашт кхочушдеш меттиг елехьа, цу чохь ламаз дан мегар дац, и меттиг отделённый яцахь цхьана агӀор. Я дӀатесина пардо долуш, я, масалан, цхьа территори билгалйина йолуш, тӀаккха хӀинца, масалан, цхьа чоьхьа волуш, йистах цхьа коридор йолуш, цхьа йистах еккхина меттиг ца хилча, прямо оцу хьашт кхочушдеш меттехьа, и меттиг и лоруш елехь, масалан, ванный комната эр ду-кх вай. Ванный комната чохьа, цу чохьа хьашт кхочушдеш меттиг йолуша ламаз дан йиш яц, бакъо яц. Иза, масалан, душ бен цу чохь ца хилча, хӀинца душ а йолуша, тӀаккха сехьа, масалан, юьстах ваьлла, екъа меттиг йолуш, масалан, цхьа унш долуш вадиркан меттиг хилча, цу чохь ламаз дан мегар дара. Амма хӀинца переодевалка санна иза лоруш хилча дуй. Просто душ принять йина переодеваться деш йолу меттиг иза хилча, иза как бы хьашт кхочушдеш меттиг лоруш яц муха дийча. Амма цу чохь хьашт кхочушдеш меттиг хилча, тӀаккха иза отделённо хила езаш ю. То есть и хьашт кхочушдеш меттига муха йина отделённо хила езаш ю, цу чохь ламаз дан агӀо хир болуш. Иза дукхачу хьолахь, наверное, керстанийн махкашкахь хир ду иза, масалан, ламаз дан шен цхьана новкъахь воьдуш юьстах ваьлла, ламаз дархьама лелош хир ду иза. И цунаха иштта меттига, хӀинца ша хьашт кхочушдеш меттиг чохь ламаз дан йиш яц вай, амма иштта цхьана агӀора пардо тоьхна, цхьана агӀора отделённый иза хилахьа, тӀаккха, масалан, я просто душ бен цу чохь йоцуш хилча, тӀаккха цу чохьа екъа меттиг йолуш, юьстах дӀагӀотта меттиг йолуш меттиг балехь ламаз дан мегар ду, валлаху аӀлам. Бисмиллах, валхьамдулиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах. Вай нахана юкъахь даьржина ду и цӀено, масалан, дисина долу, дас дитина долу цӀено жима волу кӀантана дуьтуш, билггал вай къоман юкъахь даьржина ду. Ткъа иза шарӀано хӀун боху цу хьокъехь? ШарӀанца догӀуш дуй и Ӏадат, Ӏадат лорур ду вай иза, хӀунда аьлча иза вай нахана юкъахь чӀогӀа лелаш ду иза. ТӀаккха иза цунна цхьа Дала тӀедоссийна хьукам долуш санна, и цунна дуьтуш ду оцу кӀантана. Ткъа мел волу саг цу доьзал чохь реза а волуш, массо а реза а волуша, и цу кӀантана дуьтуш хилча галдаьлла хӀума дац шуна, дуьххьара иза ду. Массо а цу чохь волуш волу доьзал реза а волуш, дог реза а долуша, и жима волу кӀантана и дуьтуш хилча, муххале а баккхий болуш долу, масалан, даккхий берашна, воккхаволу кӀантана, там, йоӀана, маре ягӀлай, царна цхьа агӀо дас бина хиллехь, цхьа накъосталла дина хиллехь, квартира эцна я кхидерг дина, тӀаккха иштта хьолехьама, илла а мегар ду иза, уьш реза балехь. Амма шарӀано хӀун боху? ШарӀано хӀун боху, масалан, цӀено, ден цӀено, дас дитина долу цӀено, иза оцу берийн ду боху. Цунна ирс оьцуш болу нах буй, велла волу, масалан, да дӀаволу, и да дӀаваьлча, иза ден хуьлуш ду, а да дӀаваьллачул тӀаьхьа цунна тӀаьхьа иза декъа дезаш ду бераш. ЙоӀ елехь, кӀант елехь. «للذكر مثل حظ الأنثيين», боху сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохьа, билггал хьехийна ду и хьукам дуй, хӀунда аьлча вайн тахана дуьххьара дац шуна. Ӏарбошна юкъахь хилла ду иза. Ӏарбошна юкъахь Делан Элчан заманехьа а йоӀана хӀумма а луш ца хилла. ЙоӀана хӀумма а луш ца хилла, йоӀ юьстах йоккхуш хилла ирсах, тахана вай ма яккхаре. Вай дукхах болу бусулбачу наха юьстах йоккхуш ю йоӀа, иза цхьанхьа маре а яхна, иза цхьа шайн кочара яьлча санна хеташ, я шайн долара яьлча санна хеташ, иза я цо дӀахьош дерг цхьа нахана дӀахьош санна хеташ, иза эрна хета вай нахана. Цундела тахана йоӀа кӀант долчул а ах хьакъ ду шуна. Дала Къуръан чохь аьлла: «للذكر مثل حظ الأنثيين». КӀанта оьцучул ах оьцур ду йоӀо аьлла. Масалан, ши кӀанта, ши йоӀа далехьа, царна массарна кхаьчнарг муха хила дезаш ду? КӀантана 100 рублей кхочахь, йоӀана 50 рублей кхача дезаш ду, масалан. Иштта декъа дезаш ду царна массарна юкъахь. ТӀаккха иза дуьххьара иза ду. Цул тӀаьхьа и цӀенон, масалан, хӀун до? ШарӀано хӀун боху цӀено? ЦӀено, масалан, и бераша шайна юкъахь дӀасадоькъуш ду. Бераша а, зудчо а. Иза Дала шарӀанехь билгал ма-дарри, Къуръан чохь хьаха ма-дарри, дӀасадекъа дезаш ду иза. То есть хӀоранна шен доза ду цигахь, шен дакъа ду цигахь. Масалан, и цӀено цунна ши кӀант, ши йоӀ далехьа, оцу диъ бераний, зудчунний юкъахь доькъуш ду и цӀено. ТӀаккха цу хӀоранна, масалан, шина кӀентан дакъа по 200 тысяч кхаьччахь цигахьа, оцу йоӀарийн ши дакъа по 100 тысяч хила дезаш ду оцу цӀено чохь. Ткъа йоӀа цу чуьра араяккха, оцу кӀанта, цу чохь сецча волу кӀант вуй, жима волу кӀант хуьлийла, воккха волу кӀант хуьлийла, башхалла яц. И оцу сецча волу саг ву, вукхеран хьакъ дӀадала дезаш ду. Ма ара йолуш йолу йоӀ юй, масалан, цунна 100 тысяч дӀадала дезаш ву, вукху шен вешин 200 тысяч дӀадала дезаш ву, и цӀено шена дита лаахь. Цхьа, я и цӀено дӀа а дуьркина декъа деза цара иза, я цхьаммо шена дуьтуш ма дуй иза, и шена дуьтуш волчу вукхеран хьакъ дӀадала дезаш ду. Иштта доькъуш ду и шарӀанехь. Кхечу агӀор декъа йиш йолуш дац. Нехан хьакъ дӀадала дезаш ду вай. Дала хӀоттийна низам ду иза. Цхьа а разногласие Ӏеламнаха юкъахь цхьа а къовсам болуш, я иштта дича, я иштта ца дича аьлла цхьа а къовсам болуш хаттар дац иза. Билггал Дала Къуръан чохь вахьдорсийна хьукам ду иза. Дала Къуръан чохь суратун Ниса, зударий буьйцучу сурат чохь, зударий олуш долу сурат чохь вахьдорсийна хьукам ду иза. Массаьрна а шен хьакъ дӀа а делла, дена мел догӀу, нанна мел догӀу, кӀантана мел догӀу, йоӀана мел догӀу, ешана мел догӀу, вашана мел догӀу, зудчунна мел догӀу, цӀийндена мел догӀу аьлла. Дала и билггал болуш болу гергара, йистера гергара нах бу, уьш билггал беш, Дала хьахдина, вахьдиллина. Цундела вайна юкъахьа даьржина долу хӀуманаш динца и догӀуш ца хилча, вай иза муххале а хийца хьажа дезаш ду. Тахана, масалан, жимолу вешан диса-кх и цӀено, масалан. И дин Делах тешаш валехь, къемат дийнах тешаш валехь, иза эхартах тешаш валехьа, цо нехан хьакъ дӀадала деза. Нехан хьакъ дӀадала деза. Хьенан хьакъ ду цо дӀалуш дерг? Шен вешин, шен йишин хьакъ ду-кх цо дӀалуш дерг. Иза дӀадала дезаш вуй аьлча, дӀадала дезаш ву Далла гергахь. Я цара дуьту иза цунна, цо ала а олий, иштта, иштта хьал ду, Дала Къуръан чохь яра боху, яра сан хьакъ дац, яра шун хьакъ ду, аша дуьтахь дуьту, я ца дуьтахь ца дуьту иза. ДӀало цо иза. Иза иштта дан дезаш ду. Иза цуьнга дика долуш, дика доцуш, иза хьарам ду-кх цунна. Хьакхий шура санна хьарам ду-кх цунна иза. Цундела нохчаша ма-аллара. ТӀаккха цунах иза мегар дац, иза зударий хьакъ дӀакхачо дезаш ду иза. Хьалха дуьйна дӀа лелла ду иза. Хьалха дуьйна дӀа лелла ду иза, жахӀили ислам дин далай дуьйна дӀа лелла ду зударшна хьакъ дӀа ца луш. Зударий Дала Къуръан чохьа зударшна хӀоттийна долу хьакъ дӀадала дезаш ду вай. ХӀунда аьлча я церан хьакъ вахьа теӀа дан йиш яц вай. Цул тӀаьхьа я и сов, тӀех сов, уьш коьртан тӀе ховш бан йиш яц вай, я вортан тӀе ховш бан йиш яц вай и зударий. ТӀаккха церан хьакъ дӀадала, церан юкъа барам лара а беш, церан сий лара а деш, церан хьакъ лара а деш, уьш вайх дакъа дуй а хууш, церан хьакъ лардан дезаш ду. Валлаху таӀала аӀла ва аӀлам. Иза вай хаттаран жоп лучу хенахь хьаха ма дира иза. И цо уьш реза хилар цхьа эфир ю, вай реза хилар цхьа шарт ду, шоллагӀа дега цо царна агӀо бар ду. Масалан, тахана муха хуьлу? Да валлай, масалан, де диъ бер ду. Де диъ бер ду. Дас валлай, цо хӀоранна гӀайгӀа бо-кх. Масалан, шин кӀантан ши цӀено, ши цӀено цхьаьний дуьту цо жима волчун, масалан. Воккха волчун цӀено деш гӀо а до, я иза ара волуьйту цо. Цул тӀаьхьа шин йоӀан ши квартира оьцу цо. То есть, примерно, оцу цӀено ши ах меха хир йолуш йолу. Иза нийсо ян гӀерташ валахь боху вай. ТӀаккха и цо агӀо бинехь, тӀаккха уже и цо дӀадала дезаш ду-кх ша, валлай, и цӀено дӀадала дезаш ду цо. И кӀант чохь Ӏаш волу цӀено дуй, иза цунна дӀадала дезаш ду цо. Иза дӀа а ца луш, иза дӀакхелхахьа, иза юха а тӀаккха берийн дуьсуш ду. ТӀаккха цо цу кӀантана зулам дина хуьлуш ду. Цундела иза доькъучу хенахь, дийна волушехь, могуш волушехь, вала воьжна а воцуш дан дезаш ду иза, вала воьжна а воцуш цу берашна юкъахь нийсо йиш ю цунна. Масалан, со веллачул тӀаьхьа со хӀума а диц ца лаьа, масалан, я шен долуш долу цӀено, масалан, хӀоранна шен хьакъ дӀакхача дан лаьа-кх цунна, жима волчун дита а дитина. ТӀаккха цо церан хьакъ дӀа а лой, яра ас окху кӀантана делла шуна олий, цо дола доккху цунна иза. Дола деккхинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа уже цунна хир ду иза. ТӀаккха и цунна да велча а, ца велча а башхалла хир яц цигахь. Иза цхьа агӀо ю, шоллагӀа йолу агӀо вай ма-аллара, и бераш реза хилар ду. То есть цунна вежарий, йижарий реза хилар ду. И реза хилча, иза цаьршинна цунна совгӀат динчу санна хуьлу иза. Жима волу кӀантана совгӀат динчу санна хуьлу иза. Амма иза иштта дацахьа, церан хьакъ даьлча царна юкъера, масалан, шиъ реза хилла, цхьаъ реза ца хуьлу-кх. ТӀаккха оцу цхьанний хьакъ дӀадала дезаш хир ву-кх иза. Масалан, ваши йиши реза хилла, кхоалгӀа йиша реза ца хилла, шоллагӀа йиша реза ца хилла, цунна стоташ дӀадала дезаш хир ву-кх и кӀант. Валлаху аӀлам. Бисмилла, каффаратан дӀасадоькъуш долу. Нах бузо безаш долу каффарат, бепиг дӀасадекъа мега боху цо хаттар, иштта хир ду-кх иза. Ша и каффаратана Дала Къуръан чохь хьахдинарг 10 саг вузве аьлла ду. 10 саг вузве аьлла. Ткъа царна, масалан, тахана Ӏарбошна юкъахь финик хилла, иза, масалан, ахь тахана финикаш дӀасайокъур ма яц яхь Нохчийчохь, масалан, боху вай, я Европехь. Ткъа цунах иза нахана юкъахь лелаш долу хӀумане хьаьжжина хир ду иза. Ткъа тахана бепиг, цӀена бепиг дууш нах буй аьлча, Аллаху аӀлам. Тахана цӀена бепиг дууш нах хир бу аьлла ца хета вайна. ТӀаккха, я, масалан, царна чу Ӏуттуш даим дуур ду цара иза, масалан, тӀо чу Ӏуттуш, кхечанхьа чу Ӏуттуш. Амма иза нахана юкъахь лелаш долу, я уггар лекхар доцуш, я уггар лахар доцуш хӀума хила дезаш ду-кх иза. Иза, масалан, ахь тахана эца а эцна дам дӀаделча, мегар дара иза, амма бепига, масалан, я дама а дац иза, я кхоччуш, я ома а яц иза. Цундела цу хьолехь, гӀолехь дерг муха хир ду? Я цо нах чу кхойкхий, бузбо цо нах, я ома лой. Ша йоам яа йой, йоам дӀалой, нах бузбо цо 10 саг чу кхойкхий, я пхиъ кхойкхий, шозза, масалан. Я, масалан, эца а оьцу, адаман дӀаяа кийча йолуш йолу йоам ю, адам дузар долуш йолу. Хуьлийла иза шаурма, хуьлийла иза котамий дуги, масалан, хуьлийла иза башхалла яц, ас хӀуъа, иза дӀаяа кийча йолуш йолу порция эр ду-кх вай. И порция эца а эцна иштта дӀасайоькъу цо. Я, масалан, я буьйда йоам ло цо. Масалан, котамаш дӀасайоькъу цо. Буьйда йолуш, масалан, цхьацца котам дӀасайоькъу цо, хӀоране, хӀора сагана тӀера цхьацца котам дӀасайоькъу цо. Цигахь хьахдинарг ши мудда ю, адам дузочу хенахь, хьахдинарг и ши буй буй, иштта хьалаьтташ болу. И ши буй дӀало аьлла Дала. Ах сахь ду-кх иза. Ах сахь ду цига дала дезаш дерг. Ах сахьа, масалан, цхьа сахь 2 кили ах кила хилча, цигахь яла езаш ерг 1 кили, масалан, 200 грамм, 1 кили 250 грамм хуьлу, масалан. ХӀун ю хьаьжжина, дуга далехь, масалан, ялта дӀадала йиш йолуш ву иза. То есть наха цунах йоам кечйо йиш йолуш йолу ялта ду иза, дӀадала йиш йолуш ву иза. Амма, Аллаху аӀлам, просто бепиг делча, цхьа дуьззина кхочуш хир ду аьлла ца хета-кх иза. Я, масалан, я буйне хьалаьцна, я дӀадала иштта барам болуш хӀума а дац иза, я кийча цхьа йоам а яц иза. Цундела иза ца дар гӀоле хир ду аьлла хета, валлаху аӀлам. Бисмиллах. Шейх Абдулла ГӀулайфи, ша Мисрера ву, ша Мисрера ву, шейх 60-х годов ву. ТӀаккха шейха Ӏилма Ӏамо воллачу хенахьа, иза Саудияхь Ӏийна ву иза шен дахарехь. ТӀаккха 30 шо даьккхина цо Саудияхь. Цигахьа хьалакхиъна, цигахь болу Ӏелимашнахагара Ӏилма хьаэцна ву-кх иза. ТӀаккха дуьххьара баккхий хилла болу Ибн Усаймин, Ибн Баз. Амма дукхаха иттех шо даьккхина ша, элира цо, Ибн Джибрин волчохь, Абдулла Ибн Джибрин волчохь. Иза Ӏелимашнеха, Сауди Ӏелимашнеха баккхийчарах Ӏелим саг хилла ву. Цуьнца цхьаьна дукха йолу хан цуьнца даьккхина ша, элира цо. Цул тӀаьхьа ци шен школа а йиллина, Меккехь шен школа а йиллина, бераш кхиош, мадраса, шариатский мадраса а йиллина, цигахь болх бина цо, цхьа 10-15 шарахь. Цул тӀаьхьа Мисре хьаюхавеана иза, хьавеъча цигахь чувоьллина, цигахь 6 шо даьккхина цо чохь, Мисрехь. Цул тӀаьхьа, иштта, цул тӀаьхьа дуьйна дӀахьоьхуш ву иза. Набахти чохь а масийтта жайна язйина цо. Шайхо ша Ӏакъидат тӀехь специализироваться деш ву шайх. Именно Ӏакъидатах хьакхаделла долу мел доху. Цо язйина, хӀинца пока на данный момент где-то 280 жайна ду шайхо язйина Ӏакъидат хьокъехь. Ну, дукхах дерш Ӏакъидат хьокъехь ду-кх уьш. ТӀаккха уьш цхьадерш набахти чохь язйина ду, цо цхьадерш набахти чу валла язйина ду. ТӀаккха цо дукхах дерш набахти чуьра араваьллачул тӀаьхьа язйина ду цо. Ткъа шайх къахьоьгучарах ву, я иржа агӀор озош вац, я такфир агӀор озош вац. Алхьамдулиллах, Ӏакъидата, цӀена Ӏакъидат йолуша. ТӀаккха шайх къахьоьгучарах ву, бакъдерг дӀа олучарах ву. ТӀаккха я пачхьалкх, я паччахьшина кӀел вахана, я царна, муха олу цунах ала, царна дезарг дуьйцуш вац. Делах кхераша, шега далаш дерг деша, шен дакъа лоцуш хьавогӀуш, алхьамдулиллах. Вай цуьнца цхьаьна тӀетаьӀна болх беш долу цхьа шо ду. Окху цхьана шар чохьа 35 жайна чекхдаьккхина вай шайхица цхьаьна. 35 жайна Ӏуьйранна ваххуш, суьйре кхаччалца. Болх беш, алхьамдулиллах. Алла реза хуьлийла цунна. Иштта Ӏилман тӀехьа къа а хьоьгуша, и Ӏилма дӀадала а лууша, и дӀа а луша мутаӀелимашна, кӀезиг бу-кх тахана Ӏелим нах. Алхьамдулиллах, бакъволу хастам бу Аллахьна, иза вайна вовзийтина, вайна цуьнгара Ӏилма хьаэца Аллах Дала аьтто белла. Баракаллаху фикум. Оцу хӀумано цо хуьйцуш цхьа а хӀума а дац. Масалан, цо иза шен хьакъ хьаэцна, иза араяьллера аьлла, иза юха ян йиш йоцуш хӀума дац и цигахь. Иза, масалан, хӀинца зуда марера йоьхча, шена аттагӀа долчу юха ма йогӀу иза, масалан, шен воккхагӀа луш волчу Ӏайла иза, я шен жимагӀа луш волчу Ӏайла иза, я шен ненан царна Ӏайла иза, цаьрца Ӏаш яцахь, масалан. ТӀаккха иза цхьа муха олу цунах, цхьа гӀуьртина, цхьа правила йолуш хӀума дац-кх иза. ТӀаккха и цо, масалан, цунна хьакъ дӀаделлера аьлла, цига юха ян йиш йоцуш юьш ма яц иза. ТӀаккха я и деца дара аьлла, масалан, жимагӀа волу кӀант цу чохь Ӏаш хилча цхьа, массеран а ма ца хуьлу иза, лаахь ца лаахь. Да, цхьа, да Ӏийна ву аьлла меттиг хуьлу иза. ДаӀин ву аьлла меттиг цхьа массарна а шай, шаьш цигахь хьалакхиъна болу дела, шай цхьа шай хета иза, и меттиг муха дийча. Амма хӀинца, масалан, жима волчун, нисса жима волчун ма хуьлу иза лаахь, ца лаахь. Хорошо, хӀинца дуьххьара цхьа зама иштта дӀахьур ю юха, воккха хилчул тӀаьхьа а жима волчун ма хуьлу иза, цул тӀаьхьа цуьнан берийн ма хуьлу иза, масалан. Кхечеран берашийн ма ца хуьлу, то есть общий ца хуьлу-кх иза, ала гӀерта со. Иза общий хилла цхьа дуьсуш хилча-м, масалан, массарна а цхьа тӀевогӀуш, дӀавоьдуш, шен цхьа вахьа веача, масалан, я гӀала веача, цига чу воьдуш, цхьа ша десса лаьтташ хилча-м, хӀан де, вай цхьа общий ду яра аьлла, лаьтташ хилча-м галдаьлла хӀума дац иза. Иштта дитача, масалан. Общий ду аьлла, билгал дина. Даже хӀинца иза цхьа кӀант цу чохь Ӏаш валехь а, общий ду аьлла билгал дина иза лаьтташ хилча, деца ду аьлла, билгал дина лаьтташ хилча, галдаьлла хӀума дац цигахь. Иза иштта дитича дуй, масалан, дӀаса ца доькъуш. ТӀаккха, но иза цхьанний хила дезаш дац-кх иза. Иза массарна а хаа дезаш ду, церан массеран хьакъ дуй цу чохь. ТӀаккха, масалан, тахана йишо шен хьакъ хьаэцира аьлла, хӀинца иза декъна-кх цара, масалан, и цӀено. ШарӀано ма бохура, декъна-кх цара, Дала ма бохура. ТӀаккха и декъначул тӀаьхьа и цига йоьхча, иза юхаян ца мегаш, я иштта хӀума цхьаьна дагадогӀур ду аьлла ца хета, Аллаху аӀлам, но муха дийча, цо хуьйцуш хӀума а дац. Цо, иза цӀено цара дӀасадоькъахь, ца доькъахь а, иза, масалан, иза общий хуьлу хир дац, иза муха дийча, иза дӀасадоькъахь. Оцу кӀентан хир ду иза, шайна лаахь богӀур бу уьш, иза волчу шайна лаахь, шайна ца лаахь ца богӀуш Ӏийр бу уьш. И цундела, и цара дӀасадоькъу я ца докъу, иза ду-кх цигахь дерг. Цара дӀаса ца доькъуша, деца ду, яра дуьтур ду вай, яра общий хир ду вай аьлла, воне, дикане, нана а цу чохь Ӏийр ю, там и так далее аьлла, цара дуьтахь, тӀаккха церан общий хир ду-кх иза, тӀаккха. Амма мацца а декъна декъа дезар долуш ду-кх иза. Мацца а декъна, массеран хьакъ дуй вай, массарна хаа деза, я уьш, вай ма-аллара, хӀинца вай Ӏадатахь дерзина, масалан, суна ца хаьа, цӀено къуьйсуш вай хьал тӀедер ду я дац нохчашна юкъахь, масалан. ХӀинца и Ӏадат ду, жима волчун дуьсуш. ХӀинца иза къуьйсуш тӀедер ду вай дац, Аллаху аӀлам, суна ца хаьа бадиг аьлча. Амма хаттарш хьадуьйладеллехь, лаахь, ца лаахь, уже иза иштта хӀума долчух тера ду. Цундела, обычно мо, хӀинца дийца а ца дуьйцу цхьаммо, я цунна претендовать ца до, я йишо а ца до, я вашо а ца до, я воккхачо а ца до. И цунах цхьа иштта лаьтташ ду-кх вайна юкъахь иза. И цхьа я къуьйсуш дац, иза суна хезна-м дац, цхьаммо къийсина аьлла цӀено, масалан, шен вежарий, йижарий царна шен деца, масалан. Иштта хьал ду цундела, иза иштта дан а долуша, массо а реза а волуш, иза лаьтташ хилча цигахь цхьа а галдаьлла, ас воллаш хьан элира, цхьа а галдаьлла хӀума дац, иза массо а реза а волуша, иза иштта дисича, валлаху аӀлам. Иза иштта мегаш ма дан ма дай, иза цхьа шеко яц, вай ма-аллара, массо а реза волуш хилча, иза илла-билла а мегаш ду. Массо а реза волуш хилча, иза илла-билла а мегаш ду. Ткъа вай дуьйцуш долу хьал шарӀано билгалдинарг ду, нах реза боцуш, я нехан хьакъ ду-кх иза. Оцу цӀено чохь массеран хьакъ ду. Оцу цӀено чохь массеран хьакъ ду. ТӀаккха, и, масалан, и цӀеном, иза по умолчанию, ахьа ма-аллара, жима волу кӀант дуй хууш, цхьаммо претендовать ца до цунна. Я, масалан, ахьа ма-бахара, хьаша тӀевеача, я нах гуллачу хенахь, я тезет йолчу хенахь, я, масалан, нах тӀебогӀучу хенахь, массо а хенахь как бы билгал хуьлу-кх и керта, масалан. ТӀаккха цхьа общий йолуш санна хуьлу-кх и массо а хенахь. ТӀаккха цу чохь жима волу цу чохь сецча хуьлу дукхачу хьолахь. Иза цхьа как, муха олу цунах, правила а ма дац, жима волу араваьлла дӀавоьдучу меттигаш хуьлу. Воккхачу чохь сецчу меттигаш хуьлу. ТӀаккха и ша оцу кертан хьал ду вай дуьйцуш дерг. Оцу кертан хьал, и керта бен ма яц вай юьйцург. И керта йоцург а ма дац и нийсо лелош. Мичахь ю и нийсо? Тахана, масалан, да дӀаваьлча, цунна, масалан, бисина болу бахам, кӀенташна, йоӀашна юкъахь доькъуш, ша хӀинца ца доладеллехь, вайна хезна-м дац, доькъуш ду аьлла, масалан. Илла-билла кӀенташна жим-жим екъа а юкъар ю иза, шайна юкъахь цхьацца дӀасакхуссий. Амма йоӀаршна хӀума кхаччича, иштта меттигаш чӀогӀа кӀезиг ю-кх тахана, масалан. Дукхачу хьолахь зудабераш юьстах догӀуш ду уьш, маре бан безаш бу уьш, вай бац олий, уьш списать бо я шайна юкъахь дӀасакхусса, масалан. ТӀаккха иштта нанина а кхача дезаш ду цигахь дакъа. Масалан, бераш долуш йолу, то есть нанна бархӀалгӀа долу дакъа кхача дезаш ду, масалан, шен цӀийнда дӀаваьлча, масалан. ТӀаккха бархӀалгӀа долу дакъа ненан дерг дӀа а лой, цул тӀаьхьа оцу бераш юкъахула доькъуш ду тӀаьхьа диснарг. КӀантана шозза дукха луш йоӀанчул а. Ткъа иштта хьал ду, цундела иза шарӀано ма-боххура, и вайна юкъахь дендан дезаш ду. ДӀадаьлла долу хӀума дуй, масалан, шарӀанера дан а долуш, дика а долуш, нийса а долуш, Дала хӀоттийна низам долуш долу хӀуманаш, вайна юкъара дӀадевллий уьш, масалан, уьш дендан дезаш ду вай, вай чкъуро дендан дезаш ду иза. Тахана, масалан, дин довза а девза, тахана дика ду, хьалха хала а хилла, дин девзаш ца хилла, Советский Союз хилла, иза дийца йош сага а ца хилла, тахана дан ма дай иза массо меттехь дуьйцуш. Массо меттехь дуьйцуш, цундела иза дендан дезаш ду, дӀакхачо дезаш ду нахана, иза нийса дерг дуй цу хьокъехь. И ду вайн коьрта дийца лууш дерг и ду. Нахана нийсо йовза езаш ю. Иза, масалан, иза йовзинчул тӀаьхьа шайна юкъахь лело езаш ю. Цу тӀехь Ӏе безаш бу нах. Иза коьрта Ӏалашо иштта хила езаш ю вай. Цундела тахана, масалан, и цӀийно вопрос ма дац, иза цӀийно ма хорошо, массо а реза хилли, всё, дӀадаьлла иза. Вообще не обсуждается. Жима волчун дуьш дуй, дуьш ду, всё, дӀадаьлла иза. Ӏадат царна догӀуш ду, да, массо а реза ву, всё. Амма реза воцчу саг хулахь вай элира, цунна хьакъ дӀадала деза аьлла. ТӀаккха, масалан, и цо реза ца хиллера аьлла, иза цхьа иза гой хилла, оцу цӀийно чу ван йиш йоцуш, я цига юхаверза йиш йоцуш, я цунна деца а доцуш, иза а дан йиш йолуш дац. ХӀунда аьлча иза муха дийча цунна ваша ву, цо цунна хьаделларг цунна хьакъ ду, Дала цунна яздина долу хьакъ ду цо хьаделларг. Цундела цо цунна йинарг цхьа одолжение яц. Иза хийта дезаш дац вай. Амма кхидӀа долуш долу хӀума илла-билла декъа дезаш ду. Машенаш хуьлийла уьш, квартираш хуьлийла уьш, цӀенош хуьлийла уьш, башхалла яц. Я цара уьш шайна юкъахь дӀасакхуссу цхьацца, я уьш меллаша нийса дӀасаекъа езаш ю, валлаху аӀлам. Хьайгара цхьа хӀума хьадекхнехь, хьайгара цхьа хӀума хьадекхнехь, иза юхадаккха йиш йолуш ву. Иза хьуна илла-билла вевзаш валехь, хьайгара хьадекхина долу хьакъ юхадерзадан йиш йолуш ву. Сов тӀех вийла йиш яц хьан, масалан, иза хьайна ца везара аьлла. Дала Къуръан чохь: «Ва ла яжриманнакум шанаану къавмин Ӏала алла таӀдилу, иӀдилу», аьлла вайга. Шайна цхьа нах ца безара аьлла, нийсонан тӀера ма довлалаш, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Нийсонан тӀера ма довлалаш, нийсо елаш, боху Дала. Нийсо елаш, иза акърабу литтакъва, Делах кхерар герга ду шуна иза. Иза гӀоли ду шуна. Иза ду шуна нийса дерг, боху Дала. Цунаха вайна хьайна цхьа саг ца везара аьлла, цаьрга массарна тӀехула чекхвала йиш йолуш вац хьо, хьайна дина долу зе юхадан йиш йолуш ву хьо. Хьайгара цӀено хьадекхний, и цӀено юхадаккха йиш йолуш ву хьо. ТӀаккха хьайгара цхьа дехне хьадекхний Ӏедало, оцу Ӏедалера, масалан, оцу Ӏедалера и дехне хьан юхадерзадан йиш йолуш ву хьо. ТӀаккха цхьаммо хьан цхьа хӀума чу деаний, масалан, хьуна цхьа бала беаний, и бала юхаберзо йиш йолуш ву хьо, и чӀир юхаерзо йиш йолуш ву хьо, масалан. ТӀаккха цунаха иза хьайна хьадина долу зе, хьайна хьадина долу зе юхадерзо йиш йолуш ву хьо, дин вицвала веза, иза мел дерг Ӏаддита деза, хьо царна къинтӀера вала веза аьлла цхьана меттехь аьлла дац. Хьо хьайна лаахь Ӏаддита йиш йолуш ву хьо иза, Дала Къуръан чохь билгал ма дарра сурату Шура чохь. Амма юхадерзадан хьан хьакъ ду-кх иза. Цхьа хӀума дац, сийлахьчу АллахӀ Дала, царна ала хӀума дац шуна боху, шайна зулам тӀедоьжна болу нах шайн хьакъ юхадоьхуш хилахь, царна цхьа а ала хӀума дац шуна боху АллахӀ Дала. Цунаха и хьайн хьакъ юхадерзадан йиш йолуш ву хьо, валлаху аӀлам. Цхьаммо хьайна цхьа хьакъ динехь, цхьаммо хьайна цхьа зулам динехь, кхечуьнгара жоп деха йиш йолуш вац хьо, хӀунда аьлча хьайна зулам динчуьнгара деха дезаш ву хьо иза, и жоп. Масалан, я коьртера деха дезаш ву хьо. Валлаху аӀлам, сийлахьчу АллахӀ Дала аьтту бойла-кх вай и жоп деха. Вайн зулам динчаьрга массаьргара и диц а ма де. Керстанахана юкъахь Ӏен йиш йолуш вац бусулба саг. Керстанахана юкъахь, церан махкахь, церан дин долуш лаьтташ, церан закон долуш лаьтташ, ша хӀинца меньшинство олу цунах. И меньшинство юкъахь Ӏен йиш йолуш вац иза, то есть ша меньшинство волуш. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь хьахдина ду. Абу Дауд, Тирмизи чохь деана дуккха хьадисаш ду цу хьокъехь, цхьаъ дац уьш. Тайп-тайпана дешнаш царна ду уьш, ша цӀена ву шуна цу нахах, мушрикаш нахана юкъера ара а ца бовлуш, Ӏаш болу бусулбаш нахах ша цӀена ву шуна аьлла меттиг ю. Соьх бац шуна, сан умматах бац шуна аьлла меттиг ю. ТӀаккха уьш царах гена бовла безаш бу шуна, дӀахьаьжча, церан цӀий летташ йолу цӀий юй, масалан. Церан цӀий гур йоцчу агӀор гена вала везаш аьлла меттиг а бу керстанахах. Оццул хотя бы гена вала. То есть церан шахьарера аравала бохург ду-кх иза, Ӏеламнаха билгал ма дарра. Церан шахьарера мел кӀезга аравала везаш ву-кх хьо. То есть хьо кхечу шахьарехь болуш, уьш кхечу шахьарехь болуш. Пачхьалкх цхьаъ хуьлахь а. ТӀаккха тахана пачхьалкх ши иштта ма дай вайн, тахана декъана ду-кх вай, масалан, территориш. Ткъа цундела хьо Ӏаш волу меттиг, хӀинца хьовса вай. Хьо Ӏаш волу меттига дукхах болу нах керста нах болуш хила езаш яц. ПаргӀат маьждигаш хила дезаш ду. ПаргӀат хьайн дин леладан аьтто хила безаш бу. ТӀаккха и, масалан, хьуна цхьа дискомфорт эр ду-кх вай, дин тӀехула хьуна цхьа хала долуш меттиг ю, дискомфорт йолуш меттиг. И хьан хила езаш яц. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, вахьа биллина некъ бу иза. Оцу даже керста нахана юкъахь Ӏаш болу бусулба нах буй, церан махкахь. Ӏаш болчу нахана тӀом баьлча пусар деш дац. ТӀом баьлча пусар деш дац царна. Масалан, тахана вай керста пачхьалкхе тӀом болу, цу керста пачхьалкхе Ӏаш бусулба нах бу, и, масалан, вай царна дӀа тӀетухуш хуьлу-кх, масалан. Яккхий тоьпаш тӀетухуш хуьлу, и яккхий тоьпаш тӀетоьхна вай бусулба нах вай керахь лахьа, царах чӀир йохуш яц оцу бусулба нахах. ХӀунда яц? Уьш цигахь Ӏар церан бехк болу дела. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг ца дина дера цара. Цундела тахана, масалан, тахана долуш долу хьал муха хуьлу? Тайп-тайпана хила йиш йолуш ду иза. Масалан, тахана Европехь цхьайолу бусулба меттигаш ю, ша меллиг дукхах болу нах бусулба а болуш. Хуьлийла иза юрт, хуьлийла иза шахьар, хуьлийла иза пачхьалкх, масалан, цхьацца старый, хӀу ю иш, Албани, там, не знаю, Босни, цхьа йолу меттигаш ю-кх цигахьа, бусулба лоруш, дукхо йолу, дукхо долу къам бусулба лоруш. Иштта меттигаш цигахьа Ӏийш йолуш ву иза. Ша, в общем, как бы низам керист далехьа, низамаш-м тахана массанхьа ма дуй керист. ТӀаккха тахана Нохчийчохь низам керист ду, Египтехь тахана низам керист ду, французский дерг ду, хьанехь дерг, итальянский дерг ду, Марокко. Массо меттехьа низамаш ва керст ду, вай бусулба дин долуш, шарӀа долуш, билггал 100% мел долу шарӀа лела а деш, цхьа а пачхьалкх яц тахана вайна хьагуш йолчарах. ТӀаккха и, соответственно, хьуна дуьсуш дерг хӀун ду? Бусулба нах бу хьуна буьсуш берг. Бусулбачу нахана юкъахь Ӏийрий, керста нахана юкъахь Ӏийрий ши агӀо ю-кх хьуна юьсуш ерг. Оцу шина агӀон юкъера хьо бусулба нах харжа безаш ву. ТӀаккха бусулба нах харжа безаш ву хьо, хьуна азан хаза дезаш ду хьуна, маьждигаш хила дезаш ду хьан, бусулба нах хила безаш бу хьан, ах сов хотя бы арахь. ТӀаккха иза мел кӀезиг а дерг ду иза. Мел кӀезиг а дерг ду иза, Ӏеламнаха хьахош дерг. И хӀунда ду иза? Иштта чӀогӀа хӀунда ду иза, шога хӀунда ду иза? Аьлча, Ӏеламнаха тахана вайна гуш долу хӀуманца хьахдо-кх иза, тахана хьо керста нахана юкъахь дӀаийча, хьо хьайн динах волу, хьо хьайн маттах волу, хьо хьайн къомах волу, тӀаккха хьайн гӀиллакхах волу, и царах жим-жим тарлуш, тарлуш дӀавоьду, хьо ца тарлахь а, билггал хьан бераш тарло царах. Билггал хьан бераш тарло. То есть хьоьца-м уьш иштта бала болуш ма бац, вайн тахана Европехь йолуш йолу, кхечанхьа йолуш йолу политикаш вайна евзаш ю. То есть царна, церан Ӏалашо хьан бераш ду. Хьо царна оьшуш вац, хьо хилла ваьлла ву, хьо уже переделать валар вац аьлла хета царна. Амма хьан тӀаьхье юй, царна тӀехь болх бо цара, масалан, хьан дас-нанас хьайга чу цхьаъ де алахь, цара хьайна тухахь, яр дахь, яр де алахь, яр де ма де алахь, хьайга ламаз де алахь, хьайна коьрта тӀе хиджаб юха алахь, хьан алахь бохуш дуй, хьан бийцалахь уьш тхуна, оха чу буркур боху уьш, я хьо цаьргара хьа а веккхина дикачаьрга дӀалур вон бохуш, кхиош ма дуй и бераш тахана. И тахана инзаре боккха бала бу-кх вай нахигахь. Боккха бала бу вай нахигахьа, бераш чуьра арадевлла дӀадоьлхуш ду, маре доьлхуш ду, шайн бойфрендший, гёрлфрендший уьш хьабаркош бу, шай чу, шайн дена а, нанна а хьалха. ТӀаккха паргӀато хеташ, цаьрга хӀумма алавеш саг а вац, и, соответственно, иза Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, дина долу къамелана стом бу-кх иза. Цара тахана вайна моьтта, вай цӀахь тӀом а бехкина, вай нохчий гӀу ваьлла дӀабахана, масалан, адам маьрша долчу Ӏийма лай адаман. Цунна адамийн бехк бац, в общем. Но хорша йолу меттиг харжа, адамо харжа езаш ю иза тахана. А бусулба махкаш дӀабахана болу нах тахана бусулба а болуша, даже, масалан, Иордани дӀабахана 100 шо хьалха, 120 шо хьалха дӀабахана бу уьш, масалан, мотт бу-кх цаьргахь даже. Кхидерг-м дуьйцуш дац. Дин-м иштта диснера цаьргахь, бусулбачу нахана юкъахь ма бай уьш. ЦӀена Ӏарбо мотт хаьа царна, цӀена шайн нохчийн мотт хаьа царна, вайн чул гӀолехь. Вай гӀазкхийн дешнаш лелочехь, кстати, цара Ӏарбо дешнаш леладо, шайн дош дицделчахь, иза 100 гӀолехь ду. Ткъа цунах тахана бусулбачу нахана юкъа дӀабаханарш гуш бу вайн, керста нахана юкъа дӀабаханарш гуш бу вайн. Тахана керста нахана юкъа вай, хӀинца дуьххьара тӀом баьлла, 30 шо дӀадаьлла, масалан, 30 шар чохь цхьа чкъор полностью хийцаделла дӀадаьлла, и чкъор хийцаделла вайн тахана гуш ду-кх иза хьалакхиънарг муха ду. Дала къинхетам бинарш боцурш боху вай, дукхачу хьолахь дерг ду-кх иза даьржина дерг. Иза уьш цхьа вообще эрча ца бевллехь а, нохчий болчеран дӀабевлла уьш, мотт а церан почти дӀаболуш лаьтташ бу. ТӀаккха устав церан уже европейский устав ю, цунна царна дозалла деш кхин а тӀехула тӀе. Уьш цхьа гина ю, шай цхьа французский, цхьа немецкий, цхьа хӀуманаш лелош, масалан. Нахана юкъахь шаьш чӀогӀа бу моттийта гӀерташ. ТӀаккха и хӀума доккха зе ду иза. Доккха зе ду, цундела вай дино иза хьадеана ду. Ткъа цундела вай бохург хӀун ду? Бусулба саг бусулбачу нахана юкъахь Ӏийр везаш ву боху вай. Бусулба саг Нохчийчохь хуьлийла иза, Суьйлийн махкахь хуьлийла иза, Турцехь хуьлийла иза, Ӏарбо махкашкахь хуьлийла иза, шорта ма ю, до Азехь хуьлийла иза, башхалла яц иза, СНГ-хь хуьлийла иза, масалан, лахьа йолуш йолу. Бусулба нахана юкъахь хилчахь башхалла яц, миччахь хилча. ТӀаккха цхьа шеко яц, шен махкахь хилча-м дика дара и тахана, хьо хьайн махка, хьо вайча ца хилча, цхьанхьа ваха ца вахча ма ца волу хьо. ТӀаккха цхьаболчара, дукхах болчара сагатдеш напха ду. Напхан сагатта дезаш ду, динан сагатта дезаш ду. Бусулба сага уггар хьалха сагатта дезаш дерг дин ду. Напха доцуш висина цхьа а вац, Турце ваханарг вац, Ӏарбо махка ваханарг вац, мацалла велла цхьа а вац вайн хууш нохчашах, масалан. Ткъа цундела тахана Европе ваханарг, да, паргӀато Ӏийр ву иза, имеется в виду физически, болх бан ца безаш Ӏийр ву-кх иза, масалан. А кхечу нахана болх бан безар бу-кх цунна, кхин хӀумма дац цигахь хийцалуш. Цундела бусулба сага шена сагатта дезаш ву уггар хьалха шена а, шен динанна а. Цул тӀаьхьа шен тӀаьхьенна, уггар чӀогӀа шен тӀаьхьенна сагатта дезаш ву. И тӀаьхьенна сагатдина Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, вай тӀаьхье я ца яйтархьама. Цундела вай Вайн да ца лаахь, кху дуьнен тӀехь вайн да ца лаахь, вай уггар хьалха вай дин дай вайн ца лаахь, вай дайша, вайн ма хаари, и шайн дин ца дайархьама, шайн синош дӀаделла, шаьш мясорубкаш юкъа чекх а багӀийтина, шаьш дӀу цунах Сибири дӀабахтича, кхечанхьа дӀабахтича, юха а баьхкина, амма и дин лардина цара. Лардина, цундела вай коьрта Ӏалашо хила езаш дин ду вай дайша санна. Валлаху аӀлам. Церан да велла, и да велча, со хьакхетарехь, и цӀено цу шиннан общий хилла, шина вешин общий хилла. ТӀаккха, масалан, ши ваша воккха а хилла, цу шиннан бераш а хилла, цул тӀаьхьа цу шиннех цхьаъ велла-кх, масалан. ТӀаккха и цӀено цу шиннан общий долуш иза веллехьа, и цу шиннан, и велла волу ваша вуй, цунна берашна, и оцу шайн ден ах даккха кхочу. Шайн ден ах даккха церна кхочу. Масалан, и цӀено ду, шайн ден дегӀ дисана оцу шина вешина хилла долу. И цӀено, хӀинца и дийна волуш волу ваша вуй, иза шен вешин берашна оцу и ах цӀено дӀадала дезаш ву, я оцунна ах мах дӀабала безаш ву. Цунах 10 миллион доьхахьа, 5 миллион шен вешин берашна дӀадала дезаш ву, и цу цӀено тӀера. Кхидерг вай дуьйцуш дац, именно оцу кертан тӀера дуй. Иза иштта цу шиннан юкъахь хиллехь ду. Цу шиннан юкъахь хиллехь. ТӀаккха цу шиннех цхьаннех хиллехь хӀума, тӀаккха цу шин, я бери де, велла волу бери де и цӀено хилла, но ши и цхьана кертахь Ӏаш хилла а ши, дас весет дина, я, масалан, вукхунна цхьана кхечанхьа меттиг елла хилла, но цу веллачунна иза хиллехьа, тӀаккха и ваша цу чуьра аравала везаш ву шен вешин берашна и цӀено дита дитина. Я уьш лела а беш цу чохь Ӏа иза, уьш онда бовлалц. Амма и цӀено церан хир ду. КхоалгӀа агӀо, масалан, Ӏа элира, ден да велча, бери берийн хӀума кхочу, то есть саг велча, цунна бери берийн хӀума кхочу аьлча, цунна дийна бераш а долуша, бери берийн прямой хӀума ца кхочу. Цунна кӀант, масалан, дийна ву, и йоӀе кхин цхьа кӀант а ву-кх, масалан. ЙоӀе кхин цхьа кӀант а ву-кх, масалан. Я, масалан, цунна дийна любой цхьа бер долуш, масалан, оцун воккха саге дийна бер долуша, бери берийн хӀума ца кхочу. ЙоӀе кӀант хуьлийла, и кӀанте кӀант хуьлийла, иза башхалла яц иза. Амма цунна цхьа а бер дац и, воккха саге, цхьа а бер дац, но бери бераш ду цунна, йоӀе бераш ду, кӀенте бераш ду, царна уже ирс кхочу, валлаху аӀлам. Ша и ирс дац, оцунна ирсе, цхьа общий правило ю, цхьа йоккха правило ю ирс оьцучу юкъахь. Йистехь болуш болу гергара наха генахь берш дӀакъовлу. Йистехь болчара генара берш дӀакъовлу. Масалан, кӀанто кӀент кӀант дӀакъовлу. Даса деда дӀакъовлу. То есть иштта юкъахь лаьтташ берш буй, юкъахь лаьттачара генара верг дӀакъовлу. Иза ша общий правило ирсангахь. Нехан хьакъ, масалан, цхьанхьа мацахьа, ахьа хӀума лачкъош хиллийла хьо, я цхьаьнгара хьайоккхуш хиллийла хьо, я, масалан, нах кхуьйсуш хиллийла ахь, масалан. И болх ахь бинехьа, и нах лаха безаш ву хьо. И гур хьалха хьайна бевзаш болу билгал, масалан, ахь цхьа нахана кехаташ даьхна, хьайгахь цхьа а йисан хӀума елехьа, хьайгахь хӀума йисний хьожа хьо. Кехат хуьлийла, и данныйш хуьлийла иза, масалан, интернет чохь поиск йина, массо а агӀора церан хьакъ дӀакхача хьожа хьо. ТӀаккха цаьрга и дӀакхачалаш хьайга дацахьа, ма хьуна Дала хьоьга ца далаш дерг хьуна тӀе ца диллина хьуна. Хьайга далаш дерг доккха ахь. Хьайга кхачалаш агӀор иза дӀакхачадо ахьа, тӀаккха дӀа ца кхачалашунна цхьа дан хӀума дац, муха дийча, муьлххачу хенахьа и саг ши хьакъ хьадоьхуш хьавогӀахьа, и дӀадала дезар ду хьан, валлаху аӀлам. Ӏедало деш долу межигаш, уьш мел дерш цхьана категори юкъе догӀуш дац вай ма хааре. ТӀаккха и ша междига, цу чохьа междиг хила, иза гур хьалха Делах кхерар тӀехь дина хила дезаш ду, Дала Къуръан чохь билгал ма дарри. Делан дуьхьа дина хила дезаш ду иза, Делера яьлла са а туьйсуш, тӀаккха юха бусулба нах бекъархьама кхоьллина хила дезаш дац иза. Цу чохь ламаз дан ца маггал дуьйцуш ду шуна вай. Иза Дала Къуръан чохь хьахдина бехкамаш бу-кх уьш, и ламаз дан ца мегаш долу межигаш дуй, чохь ламаз дан ца мегаш долу межигаш. Уьш ши гур хьалха лицемераш, цхьа Делан дуьхьа а доцуш, дина хила дезаш ду уьш, шайн Ӏалашонна тӀехула. Цул тӀаьхьа бусулба нах бекъархьама хила дезаш ду уьш, бусулба нахана дуьхьал мостагӀалла леладархьама кхоьллина хила дезаш ду уьш. ТӀаккха царна дуьхьал болх бан эр ду-кх вай. Шайн боьхалла яржа кхоьллина хила дезаш ду уьш. И бехкам кхочуш ца хилча, цунаха, масалан, и мечеть зла ца олу цунах. ТӀаккха цхьа бехкам бу, важа бац, масалан. Шиъ бу, важа шиъ бац, масалан. Иштта хилча цараха, царна оккупированный межигаш эр ду-кх царах. И гур гӀолехь аьлча. ТӀаккха, в общем, цу чохь ламаз дан мегар ду, амма рузба дан мега я ца мега аьлча, иза уже цунна хьалхаваьлла саге хьаьжжина хир ду. Цу чу хьалхаваьлла саг цхьа Делан мостагӀа валехьа, я Ӏедал белло валехьа, я мотт беттача, цхьа боьхам елехьа, тӀаккха цу чохь рузба дан мегар дац, рузба дича цунах къобал хир дац. ТӀаккха и, масалан, церан хӀинца иштта долу межигаш дац, дукхачу хьолахьа, цхьа къаьстина гӀуллакхаш символика эр ду-кх вай. церан низамийн символика яц, вот цу чохь ламаз ца дар гӀоле хир ду. Цунах царах генавалар гӀоле хир ду, хӀунда аьлча иза цхьа а маьждиг, мечеть зла хилахь а, и маьждигаш хир ду. То есть цара дозалла деш, цара дӀакхайкха а деш, цара реклама еш, ши церан символика йолуш долу маьждигаш ду уьш, цхьа кхо-диъ ду, масалан, Нохчийчохь, да, масалан. И тӀаккха цундела цу чохь ламаз дойтур дацара ас сайга хаьттича. Амма вуьшта, в общем, маьждигаш, церан хьукма имамига хьаьжжина хир ду-кх. И имама муха ву хьаьжжина, тӀаккха я бусулба ву вац хьаьжжина, цунна хьоле хьаьжжина хир ду аьлла хета-кх, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Селхана шайхига хаьттинера аса, Абдулла ГӀулайфис билгалдира иза. Цо хьахдина дерг доцца хьахдо ас. ТӀаккха и школаш ша ослунгахь дешар хьанал ма дай, дешар хьанал ду, деша мегаш ду беран. Ша ослунгахь вай, деша дезаш ду вай. Дала вайна тӀедиллина ду дешар. ТӀаккха ша развиваться дар, Ӏилма Ӏамадар ша в общем тӀехь ду-кх вайн. Амма хӀинца тахана лаьтташ долу низамаш царний, масалан, и школаш а цхьа даӀватан неӀ ю-кх иза, церан даӀватан неӀ ю-кх иза. Масалан, Европехь ша кепара ю уьш, Россияхь ша кепара ю уьш. А хӀинццалц иштта цхьа чӀогӀа давка яцара Россияхь, например. ХӀинца мелла чӀагӀбелла-кх уьш гимнанаш царний, тӀаккха кхечу хӀуманаш царний. Ткъа цунах ши и цига государственный школашка ца дахийта, цхьанна агӀор аьтту балехьа, иза дан дезаш ду бусулба саг. ХӀунда аьлча шен бер лару дезаш ду цо, гимнах лару дезаш ду цо, тӀагӀуташах лару дезаш ду цо, да, тӀагӀуташ базбарах лардан дезаш ду цо, тӀаккха керст теоришах лардан дезаш ду цо, там Дарвин, не Дарвин, цара юьйцуш йолу, масалан, мусорш. ТӀаккха и оцу хӀуманчах лардан дезаш ду цо шен бер. ТӀаккха цо ша бер цига чу дохуьйтуш хуьлий, масалан, школашка дохуьйтуш хуьлий цо, илла-билла. И хӀуманчаха, и хӀума дӀахьеха а деза цунна, иза лардайта а деза цуьнга, масалан. Масалан, байракхашна хьалагӀиттарий, церан гимнанаш хьалагӀиттарий, я гимнанаш Ӏамерий, оцу гимн Ӏамош йолу уроке вахарий, тӀаккха и хӀума лардан деза. Ша бераш, кӀант, йоӀий, цхьаьна ца хилар, иза-м суна хьайтарахь массанхьа ду моьттуш ву со. То есть иза ларош меттигаш кӀезиг ю-кх тахана, да, Турцехь карайо хьуна, Ӏарбу пачхьалкхашкахь карайо хьуна, бусулба нах болчу меттехь карайо хьуна уьш. Исламский, хӀинца Россияхь а яьржина уьш, исламский частный школаш карайо хьуна, там, не знаю, посольский, саудийский школаш карайо хьуна, и меттигаш ларош. Амма дукхах йолу государственный школашкахьа кӀант, йоӀ ларош дац, то есть уьш цхьаьна доьшуш бу, тӀаккха уьш баккхий хилча, уьш дӀасабаха безаш бу, илла-билла. То есть 10 шо кхаьччул тӀаьхьа я хила бовллай, уьш дӀасабаха безаш бу, школехь балехь, миччахь балехь, масалан, бераш. ТӀаккха начальный школашка мегар дара иза хилча, амма старший школашка илла-билла мегар дац иза. ТӀаккха иза хьарам ду, уьш цхьаьна болчу меттехь деша хьарам ду, цундела цу хӀуманах бусулба саг ларвала везаш ву. ТӀаккха иза ларлучу агӀо бахьана лело дезаш ду. Тахана цхьаболчарна моьтту, хӀинца бер школе ца дахийтича, хӀинца иза цхьа Ӏовдал хир ду моьтту, я цо, масалан, цунна цхьа эшам хир бу моьтту, я иза мацалла лийр ду моьтту нахана. Тахана мел вайна юкъахь, просто вай чӀоре хьовсийша, мел ву вайна юкъахь тахана школехь дешна. Школехь дешна. То есть вай школе леллачарна юкъе боху шуна вай. И цига уроке а воьдуш, цигахь вагӀа а вехаш, цӀа а вогӀуш, шен домашний а еш, иза дош а хеташ лелла вайна юкъахь ву ма вац. Тахана вай 10% хилла цу юкъахь. Суна дагадогӀуш дерг, сан классехьа, не знаю, кхо саг хир вара-кх доьшуш, наверное, 30 юкъера. Может, пхиъ хилла хила а мега. Кхин вацара-кх, масалан, дукхах долу хьал иштта дара. Ткъа цунах цигахь ахь школехь цхьа Ӏилма хьаоьцуш ду, я цара цхьа пайда оьцуш бу аьлча, бакъ дац иза. Тахана, и хьо корона юкъе яьлча дуьйна, тахана онлайн школаш инзаре развиться а дина, тахана бер чохь деша йиш йолуш ду. Ша и школехь регистрироваться а деш, аттестация а йолуш, массо а ма йолуш. Цундела бусулбанашна юкъахь хаттар хила оьшу аьлла ца хетара суна. ХӀунда аьлча тахана дуккха агӀонаш бу, Делах кхераш волу сагана дуккха агӀонаш бу. Тем более Европехь, масалан, цигахь ма цхьайолу пачхьалкхашкахь хӀинца цхьана вашо яйтинера суна, третий классехь жайна дайтинера цо суна. Третий классехь хьоьхуш долу, беран хьоьхуш долу книга просто къехьде ду-кх иза. Зудчо, боьрша саги царна еш йолу юкъаметтигаш, мел долу хӀуманна поподробно Ӏадуьйцуш, суьрташ царна хьа а гойтуш дуй. Третий классехь долуш долу беран. Цигара ведда-кх шен бераш эца, масалан. Ткъа цунах тахана иза цхьаболчара шайна цхьа хӀума ца алийта, цхьа ца дуьйцу и хӀуманаш, масалан, долуш дуй уьш цигахь, долуш ма ду уьш. Европехь ду, Россияхь ду, хӀинца илла-билла, даже Россияхь чул а чӀогӀа ду уьш цхьайолу бусулба республикашкахь. Масалан, шай тӀагӀут вазо везаш, масалан, шай вега хьалаайво везаш, цунна гимн лакха езаш, байракхина хьалагӀатта везаш, ва хьайна а диниг. Цунах и нах зомбировать беш, нах и программировать беш, и тӀагӀуташ беш болх бу. Цундела цу хӀуманна бусулба нах цхьанна агӀор поддаваться дан мегар дац. Бусулба наха хьекъале хила безаш бу, шайн бер лардан дезаш ду. И бер уггар доккха аманат ма ду кху дуьнен чохь. Ва хӀинца дийцира-кх иза керстанийн махкашкахь Ӏийра бохуш. Тахана и керстанийн махкашкахь и бераш цара, оцу керстанаха воспитывать муха деш ду 15 шо кхаччалц. Оцу школехь ма дуй, и ца елла ден, Ӏуьйранна барт даьлча дӀадуьйр, и суьйранна диъ даьлча цӀа догӀу иза. Хьуна гуш а дац иза, дӀадижа бен чу догӀуш дац иза. Ца елла ден цара чу дуллуш, чу дуьллу, цу мочалко санна чу а уша, ца елла ден губка санна впитывать деш Ӏаш ма ву иза, ца елла ден цигахь, масалан. И, соответственно, цара хьалкхиъна дерг хир ду-кх хьан бер. Ахь кхиъна-м хир дац иза. Хила хьан буьйсанна 2 сахьтехь, 1 сахьтехь, цунна тӀе мохь юкъу обычно нохчаша. И всё. Хьо хьагича а ца мега цул тӀаьхьа. Баракаллаху фик. Чекх са гуш йолу пазаташна тӀехула масхьа дан ца мега, дукхах болу Ӏелимаш наха ца магадо иза, ша, носкишна тӀехула масхьа дан мега аьлла Ӏелимаш нахана юкъахь вайн ма хаара къовсам бу. ТӀаккха цхьаболчара магадо иза, дукхах болчара магадо иза, цхьаболчара ца магадо иза, масалан, ШафиӀи мазхабехьа, и тӀеюхуш йолу носки, иза цӀоканах хила езаш ю. ТӀаккха цӀоканах ца хилча, хи чекхдолуш ю, цара ца магайо. Амма дукхах болчара магош ю носки ша ослунгахь. Амма и носки чухула долу чӀор дуй цо билгал билгал долуш хилча. Я цхьаболчара олу, оцу чӀуьйра бос билгал болуш хилча. Масалан, Ӏаьржа ду, кӀай ду, мукх ду, цӀока билгал йолуш хилча, то есть оццул юьту хилча, чекх са гуш хир ю-кх иза. Чекх са гуш йолу носки, цу тӀехь масхьа дан йиш яц, валлаху аӀлам. А болх беш волу, иза болх бечун хьоле хьаьжжина хир ду иза. Болх бечун хьоле хьаьжжина хир ду иза. Тахана шен доьзал болуша, воккха саг иза валехь, шен деца болх беш, масалан, 30 шо долуш. Цуьнан да, масалан, 50 шо долуш. ТӀаккха ши цхьаьна болх беш волуша, хьал далехьа, яра шен доьзал болуш валехьа, иштта хьолехьа, ахча кхунна хир ду ша ослунгахь. Кхо доккхуш долу ахча кхунна хир ду. ТӀаккха, масалан, яра жима саг волуш, хӀинца 15 шо долуш ву, дас шеца дӀавигна балха. Масалан, я 20 шо долуш ву, дас шеца балха дӀавигна, доьзал бац кхунна, де чоьтахь Ӏаш ву яра, масалан. ТӀаккха иштта хьолехьа, дас шен луъург дийр ду. Шен лаахь хьалур ду цо цунна ахча, шен лаахь шен дуьтур ду цо ахча. ХӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен тӀе веана, шен дас шега а ца хоттуш, шен ахчана юкъера ахча хьаоьцу аьлла, цхьаъ веана-кх цунна тӀе. Воккха саг хилла цунна да, шен ахча хьаоьцу аьлла, цо шега а ца хоттуш. То есть шена оьшуш ахча хьаоьцу аьлла. Делан Элчано цуьнга хӀун аьлла? «أنت ومالك لأبيك», аьлла цо цуьнга. Хьо хьан даьхни хьан ден ду аьлла. Хьо хьан даьхни хьан ден ду аьлла. Цунна долахь ду аьлла. ТӀаккха иштта хьолехьа Ӏелимаш наха билгалдо иза, масалан, да зулам деш вацахь, къаьркъа муьйлуш вацахь, я, масалан, хьан хьакъ дууш вацахь, имеется в виду, цхьа тӀех сов вуьйлуш вацахь, иза цхьа галдаьлла хӀума дац, хьоьга хетта дезаш а дац цо. Масалан, хӀинца хьоьгара деха ца дехархьама, вахана шена, масалан, шура оьцу цо, кхега оьцу цо. Масалан, боху ас, воккха саг ву, хьо хьайн болх беш ву, масалан, чохь цхьа касса ю-кх хьан, масалан. И шен ахча хьаоьцуш, хьоьга хетта дезаш дац цо иза, масалан. ТӀаккха, амма тӀех сов вийлар, иза вайн ма хаара, иза уже хьакъ даар ду, шен кӀентан дерг делахь а, тӀех сов вийлар, иза дика дац. Амма, масалан, яра болх беш жима саг валахь, то есть хаттарахь, кхеташ дац, яра жима саг ву я воккха саг ву, жима саг иза валахь, муххале а да кхунна маслахьат лоьхуш хир ма вай, масалан, яра кхобуш, я цхьаьна Ӏаш уьш балахь, дега дӀа ца делла, мича хьур ду цо и ахча? Валлаху аӀлам. Ша ризкъ хьокъехь аьлча, ризкъ хьокъехь аьлча, ризкъах сагатдан дезаш дац бусулба саг ву. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь билгалдина ша хӀора адаманна, хӀора адаманна къадар дина, иза дӀаса а декъна, билгалдина ду ша аьлла ризкъаш. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала кхечу аят чохь боху, сурат Шура чохь, ша и ризкъ адамашна массаьрна а хьа а дестина дӀаделлехь боху. Ша хьа а дестина дӀаделлехь, «لبغوا في الأرض», боху АллахӀ Дала. «لبغوا في الأرض», латтана тӀехь боьхалла яржор яра цара. Цундела АллахӀ Дала, «ينزل بقدر ما يشاء», боху Дала. Цундела ша хӀоранна а шена бохуш болу барам вахьборсабо ша боху. ХӀоранна а шен бохуш болу барам. Цуьнга лалур берг вахьборсабо ша боху. Цундела адама шена деллачунна реза хила дезаш ду. Хьуна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ибн Ӏаббасига деш хила долу весеташ ду-кх уьш. Хьуна хаалахь, окху дуьнен тӀехь мел долуш долу адам хьайна цхьа зе дан гӀолахь, цара хьуна зе дийр ма дац, хьуна Дала хьуна яздинчул сов. ТӀаккха я хьуна цхьа пайда бан гӀертахь, хьуна цара цхьа а пайда а бийр ма бац, хьуна Дала хьуна яздинчул сов. Къоламаш хьалаайделла, Делан дош кхочуш хила даьлла. Цундела вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, тахана хьан Ӏожалла язйина ю, хьан рицкъа а язйина ю Делан Элчано, адам кийрахь долчу хенахь, малайкаша догӀийтичу хенахь, Ибн МасӀудигара деана хьадис ду-кх иза, малайка а догӀийти, цунна кийрахь биъ бутт кхаьччул тӀаьхьа, оцу адаман дӀаяздо аьлла-кх цо, «رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد», диъ хӀума дӀаяздо цунна аьлла. Цу юкъахь цунна рицкъа а ду дӀаяздеш дуьххьара. Ризкъа а ду, Ӏожалла ю, цунна Ӏамал ю дӀаяздеш. Я тӀаккха ирсе хир ву иза, я ирсаза хир ву иза аьлла, дӀаяздеш ду. ТӀаккха иза Дала яздина ду хьуна, ахь мел чӀогӀа цунах сагатдича, ца гатдича, и ша хӀинца цунна проблема хӀун ю аьлча, оцу кӀанта хоьтту-кх, масалан, мичахь бу техь шен бехк, мичахь бу техь аьлча, бехк ша оцу Делан къадарах, Делан кхелах тешар тӀехь ду аьлла хета суна. И Делан кхелах тешаш волу сага, кхоччуш тешам болуш волу сага, цо цкъа а цкъа сагатдийр дац шен яа маларна, я шен напхана, я рицкъ сов мичара доккхур дара техь бохуш. ТӀаккха цундела иза Аллахьан герга воьдуш долу хӀума лахвита дезаш ву иза. Аллахьан герга воьдуш чӀогӀа хӀума муьлха ду техь? Аллахьан чӀогӀа ша дукхах муха везар вара техь? Аллахьан герга муха гӀур вара техь бохуша, гӀайгӀа хила езаш ю бусалба саг. И гӀайгӀа хила езаш ю. Рицкъ чӀогӀа муха доккхур дарий, ахча совнах муха доккхур дарий хила езаш яц бусалба саг, гӀайгӀа юй. И цундела цунна гӀайгӀа нийса яц ша ослунгахь. Цунна гӀайгӀа, цо сагатдан дезаш долу хӀума, иза шен массо а хенахь хир йолу гӀишло юй, оцу хӀуманна кечам бан безаш ву иза. Массо а хенахь цхьа а чаккхе йоцуша, цунна хир йолу гӀишло, я ялсамани чохь хир ю цунна и гӀишло, я жоьжахатехь хир ю цунна и гӀишло. И цундела цу хӀуманна сагатдан дезаш ву бусалба саг. ТӀаккха бахьанаш лело деза аьлча, бахьанаш лело деза цо. Масала, Ибн Ӏумар, Ӏумарца хаьттина-кх тӀаккха Делан Элчане: «Я РасулаллахӀ, ткъа мел дерг яздина хилча, вай сагатдан дезаш ца хилча, вай ткъа бахьанаш хӀунда лелош ду?» аьлла. Вай дӀа хӀунда ца дуьйш хьала а девлла аьлла-кх цо Ӏумарс. Прямой вопрос делла-кх цо цуьнга. ТӀаккха Делан Элчано хӀун аьлла цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ӏумар, вайга АллахӀ Дала амар дина, амар дина бахьанаш де», аьлла. Ша бахьана, оцу бахьанан результат еш верг ша ву, аша бахьанаш де, кхидӀа дерг шена тӀехь ду. АллахӀ Дала шена тӀелаьцна ду иза. Цундела ахь тахана, Ӏеламнаха олу, чуьра араваьлла а, чуьра ара вижина ца Ӏелаш, чуьра араваьлла а бахьана дан дезаш ду. Тахана папках ловза йиш яц хьан, суна Дала рицкъ яздина яра бохуш ду, вахана цхьа ден компьютер тӀехь вехаш, масалан. Хьайн бераша, хьайн доьзал массо а дӀа дехачо дӀа а кхиссина, телефон тӀехь вехаш, Инстаграм чохь вехаш, иза нийса кхетам бац иза. Чуьра араваьлла а бахьана дан деза аьлла Ӏеламнаха. Чуьра араваьлла. Цундела ахь бахьана дичахьана хьо ваьлла, ахь кхидӀа сагатдан дезаш дац. КхидӀа сагатдан дезаш дац. Дала Къуръан чохь инзаре дукха аяташкахь билгалдина къадар Дала ша яздина хилар, Ӏожалла ша яздина хилар, рицкъ ша яздина хилар, и рицкъ шен керахь хилар, и рицкъаш луш верг, и дӀаоьцуш верг, и сацош верг, и луш верг ша хилар, и доьзал луш верг, и доьзал дӀаоьцуш верг, и доьзал ца хуьлуьйтуш верг ша хилар, Дала билгалдина иза Къуръан чохь. Цундела хьо хьайна Дала деллачунна реза хила везаш ву. КӀезиг делахь, алхьамдулиллахӀ ала деза ахь, дуккха а делахь, алхьамдулиллахӀ ала деза ахь. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалба саг хьал чӀогӀа дика ду аьлла цо. Бусалба саг, бакъволу а Делах тешаш волу сага, цунна хьал чӀогӀа дика ду аьлла цо. Цунна бен иза дан а дац аьлла Делан Элчано. Бусалба сагана бен хуьлуш дан а дац иза. ХӀунда ду иза, я РасулаллахӀ, аьлча, цо аьлла, шена тӀе цхьа хало тӀе Ӏоттаелча, къел, мискал, лазар, цхьа хӀума тӀе Ӏоттаелча, цо АллахӀана хастам бо цо. АллахӀана хастам беш собар до цо аьлла цо. Собар деш хастам бо цо аьлла. ТӀаккха Дала шена цхьа аьтто бахь, шена бераш лахь, шена рицкъ лахь, шена хьадостахь, юха а тӀаккха хастам бо цо. Шукар деш хастам бо цо. Дуьххьара собар деш хастам бо цо, цул тӀаьхьа шукар деш хастам бо цо. Иштта ву аьлла бусалба саг Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муьлххачу хьолехь а. Цундела вайна хаа деза, Делан Элчан заманехь, Делан Элчан накъосташна юкъахь вай хьовсича, Абу ХӀурайра хьажа, Абу ХӀурайра вай ах дин хьадеана волу саг ву. Абу ХӀурайра уггар дукха хьадисаш Делан Элчанера хьадеана саг ву. Цуьнца шина шарахь бен лелла а вац хьуна иза. Шина шарахь бен лелла воццушехь, Абу ХӀурайрас 5000 хьадис дийцина Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам. Уггар дукха хьадисаш дийцина саг ву-кх иза. Абу Бакарс 23 шарахь хилла Делан Элчанца цхьаьна, а яра шина шарахь хилла. Абу Бакарс 300 хьадис дийцина Делан Элчанера. Цо 500 хьадис дийцина. ХӀунда аьлча иза мутаӀелим хилла, Делан Элчанца Ӏаш хилла иза маьждиг чохь. ТӀаккха вай ала гӀерташ дерг хӀун дара, и Абу ХӀурайрас дуьйцу-кх, ша наггахь мацалла ара а волий, мацалла ара а волий, шена и Ӏилма оьшуш доццушехь цаьргара, хӀинца Ӏумарига ваха а воьдий, цхьа аят хоттур ша боху, цунна шен жоп а хууш доллушехь шена. Цо чукхойкхур вацара техь ша аьлла. Ю Абу Бакар волчу воьдура ша боху, цо чукхойкхур вацара техь, цуьнга цхьа аят хоттур ша боху. ТӀаккха Делан Элчанца цхьа иштта тӀенисвеллера шен боху, тӀаккха Делан Элчано вела а велла шега хьажа элира боху, суна хаьа хьо хӀунда лелаш ву аьлла. Суна хаьа хьо хӀунда лелаш ву, вале соьца аьлла. Делан Элчанна дӀавигира ша боху. Делан Элчанна гӀиллакх гойтуш ву иза. Делан Элчанна чу вигира ша боху. Абу Бакар, Ӏумар волчу кхаьчча, цул тӀаьхьа Делан Элчано аьлла цуьнга, со а вон, хьо араваьккхина волу бахьано араваьккхина, со а вон аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вале царна дӀавоьду иша аьлла дӀавахана. Де хьадис ду-кх. Цунаха царна юкъахь ца хилла меллиг вехаш ала гӀерта вай. Царна юкъахь бехаш берш хилла, царна юкъахь бизнесменаш хилла, царна юкъахь къе берш хилла, царна юкъахь средний берш хилла. Цундела иза АллахӀ Дала вай деллачунна реза хилчахьана вай девлла, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин. Цхьаболчу наха цхьа лор хилчахьана, цхьа гӀуллакх, цхьа тамашийна кхетам бу-кх тӀаьхьарчу хенахь баьржина. ГӀолехь лор хилчахьана, боьрша хилча, сий хилча, и низам дац, оцу низамо юкъа долуш долу, и и пардо дуй, и дӀадехкан хетий хьо, боьршан сийна юкъахь долуш пардо дӀадехкан хетий хьо. Ткъа и пардо дӀадехкича, нахана атта ма хетий, иза тахана, масалан, зуда боьрша стагана тӀе йоьду, боьрша стаг зудчунна тӀе воьду. Масалан, база. Даже, масалан, шай бехке меттигаш гойта езаш хилча, дуьйцуш товш дац, цхьа цига дӀабоьлхуш, дехьа а боьлху, сехьа а боьлху, масалан. Ткъа цунаха, иза лар тӀехь дац иза. Лар тӀехь дац, дин вай дуьйцуш дац кхузахь, фитратан дуьхьал догӀуш хӀума ду иза. Фитрат ю иза. Керста стаг, шен нормальный хьекъал долуш волу керста стаг а аьлча, цо къобалдийр долуш хӀума дац иза. Амма я нах суна-м ца хаьа, царна хӀун хилла бадига. Ца мегадерах. Ца мегадера. Зуда шай илла-билла йоьчалахь узи яккха. Зудчунна тӀе яха еза, яцахь ши чохь а еза. Иза дукха тахана вайн ма-гарри, вай система юкъа делуш, тахана зударий тӀехевшина бу. Ткъа зударий тӀехӀиттош бу, коьрта меттигаш. Цундела, цигахьа болх бан бешаг боьрша стаг ма вуй, складехь зударш бийр ма баций болх, масалан. Мойкехь санна, тахана вай Нохчийчохь санна. ТӀаккха, боьрша нах болх бан безаш, цигахь боьрша нах хила безаш бу. Завсклад боьрша стаг хила везаш ву. ТӀаккха, болх беш боьрша нах хила безаш бу. Ткъа, масалан, болх бечун бехк бац цигахь, зуда яра аьлла, масалан, завсклад, Аллаху аӀлам, цо цхьа, масалан, цо цхьа приказ дора аьлла, цунна цигахь цхьа болх бан ца мегаш хьарам долуш хӀума дац, муха дийча, амма и зуда чу саций аьлла деза цунна, завскладе цӀийнан дерг связи ю аьлла, масалан. Ай зуда чохь саций, ай завсклад хьан вола аьлла дуй, масалан. ТӀаккха и нахе дӀакхачо дезаш ду иза. Тахана простой нахе дӀакхачо дезаш ду иза. Тахана и зударий иштта меттигаш ма гӀиттабе аьлла. Тахана боьрша нахана тӀе зударий ма гӀиттабе. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, декъаза даьлла боху къам. И зударий шай зударий шайна тӀегӀиттош болу къам декъаза даьлла, цигахь юьйцург паччахь яц. Цигахь юьйцург муьлхха зуда ю тӀегӀоттош цхьана хӀуманна, боьрша стагана тӀегӀоттош йолу зуда ю цигахь юьйцург. Боьрша нехан болх дӀабелла меттигаш ю зударшна, и ю цигахь юьйцург. Тахана зударий шай болх бан беза, шай хӀуманаш тӀеоьхуш хуьлийла церан иза там, не знаю, шай хӀуманна, са садикехь хьоьхуш хуьлийла уьш, больницехь, женский больничкахь болх беш хуьлийла уьш. Зударий шай болх бан беза. Амма тахана массо а меттехьа вай зударий чу а хетта, ца Ӏийш ма яций вай. ТӀаккха боьрша нах болх бан безаш бу, шаьш ослунгахьа рицкъ даккха дезаш бу, боьрша нах бу. Зударшка АллахӀ Дала Къуръан чохь: «Ва къарна фи буютикунна». Всё. Дала дӀадерзина иза. «Ва къарна фи буютикунна». Шай чохь Ӏий, хӀай зударий, аьлла. ХӀай зударий, шай чохь Ӏий, шай чохь Ӏий, шай бераш лелош. Телефонаш дӀа а яккха, шай чохь Ӏийша, аьлла Дала Къуръан чохьа, шай чохь Ӏий, амма илла-билла шаьш арадовлуш дуй, арадовлуш делахьа, шайн дегӀ дӀахьулла а дай, арабовлийла шу аьлла. То есть хьашт долчу хенахь араяьлла йиш йолуш ю зуда. ТӀаккха, хьанал болх балехьа, болх бан йиш йолуш ю зуда. Хьанал дешар делахь, деша йиш йолуш ю зуда. Амма, Делан дозанаш лардан дезаш ду тахана. Делан дозанаш лар ца деш, бина болу болхах цунна цхьа а беркат хир дац, я дешна долу дешарх цхьа а беркат хир дац. АллахӀ Дала лардойла вай. Вай зударий ларбойла, церан сий а лардойла. И муьлхха а АллахӀ реза веш, АллахӀна муьтӀахь хуьлуш, бусалбачу нахана пайдехь хуьлуш. Тахана Ӏибадаташ, то есть ахь деш долу хӀума дуй, ахь дан йиш йолуш долу хӀума шина декъе декъалуш ду. Ахь хьайна пайда беш дерг ду, АллахӀций юкъаметтиг тоеш, хьайна именно, хьайна пайда беш хӀуманаш ду. ТӀаккха хьайна а бусалбачу нахана пайда деш хӀуманаш ду. Шина тайпана декъалуш ду уьш. ТӀаккха, царех гӀолехь муьлха ду аьлча, хьайна а бусалбачу нахана пайдехь дерг, цхьа шеко яц гӀолехь ду. То есть хоржуш хилча боху вай. Тахана, масалан, ахьа хьайн низам гӀотту-кх, масалан, хӀинца и Ӏибадаташ, ахьа хьахдина долу Ӏибадаташ, ахьа гӀоттина долу низам, масалан, дийцина долу низам, цу юкъе догӀу аш, цхьа шеко яц, АллахӀана тӀебуьгуш болу муьлхха некъ цу юкъе богӀуш бу. АллахӀана хьо герга вуьгуш долу муьлхха хӀума дуй Ӏибадат. И Ӏибадат макъсура а хуьлу, и мутаӀаддия а хуьлу. Макъсура боху хьуна тӀе сецаш хуьлу, я кхечарна дехьа долуш хуьлу. Ткъа, масалан, ахь тахана, хьан оццул жуз доьшур ду ас, тӀаккха оццул ламаз дийр ду ас, ткъа оццул хьехамел а догӀур ду ас, оццул Ӏилма Ӏамор ду ас. Аьлла, хьайн низам гӀотту-кх, аса хьайн вирд ду, масалан. Ткъа цу юкъахьа, масалан, оцу ахь дийцина долу хӀуманашха, и дехьадер агӀонга хьажа везаш ву хьо. То есть хьайна тӀехь саца ца сецча дехьа долу агӀонга хьажа везаш ву хьо. Масалан, ахь хьайн низам гӀотту-кх, Къуръан Ӏаминчул тӀаьхьа дӀахьоьхур ду ас аьлла. Я Къуръан цхьана сахьтехь Ӏамадо ахь, шина сахьтехь дӀахьоьху ахь дийнахь, масалан. Ахь хьайна а пайда би, бусалбачу нахана а пайда би ахь. Масалан, хьехам бу. Ши хьехам ладугӀу ахь, масалан, и ши хьехам, хьайга баржлучу агӀор баржбо-кх ахь, масалан, хьайна пайда хетахь цу тӀехь. Я статус хӀиттадо ахь, кхечу нахе дара, статья язйо ахь, кхидерг до ахь, масалан, боху вай, далаш дерг до-кх ахь. Бахьана хӀутту-кх хьо и даржадан. ТӀаккха оцу и хьехам бечун санна ял хуьлу хьуна. То есть хьайна а пайда бина ахь, бусалбачу нахана а пайда бо ахь. Я, масалан, Ӏилма Ӏамош ву хьо тахана, цхьа масъалат Ӏамади ахь, и масъалат Ӏамадинчул тӀаьхьа хьайна тӀедуьллу-кх ахь низам гӀоттой, хьайн зудчунна дӀахьоьхур ду ас иза аьлла. Сайн зудчунна дӀахьоьхур ду ас иза аьлла. Я сайн беранна дӀахьоьхур ду ас иза аьлла. То есть хьайна тӀехь ца сацадо-кх ахь иза. Цхьанне дехьа дехна а, цхьанне дехьа дехна а, Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, «حدثوا عني ولو آية», аьлла-кх цо. Шегара, шайна хезна аьлла. Цхьа аят мукъане а далахь, и аят дӀадийцай шайн чурчарна, шайн гергарчарна, шайн вевзаш везачарна. «قوا أنفسكم وأهليكم نارا», аьлла Дала Къуръан чохь, шаьш а, шайн доьзалш а жоьжахатин цӀарах кӀелхьарбохийла аша аьлла. Цундела, то есть хьоьга харжам бу. То есть хьо хьайна пайда бан йиш йолуш ву хьо, хьайна пайда бан муха волу, хьо цхьана межиг чу а ван забурит ца дина, Ӏибадат деш волу саг. И шолгӀа вега, и ша шена тӀехь саца а ца деш, Делан Элчано иштта масалш даьхкина-кх уьш. Хьадисехь деана ду-кх иза, масалан, адам тайп-тайпана ду аьлла цо. Латтанца царна масал далина цо. Цхьадолу латта и догӀа вахьадеача, и цу тӀера стом хьала а боли, и стом цу тӀе буц хьала а йоли, и буцо акхарош кхечара а пайда а оьцуш хуьлу аьлла цо. То есть Ӏилма дӀахьоьхуш хуьлу боху ду иза. Цхьадолу латта шена пайда оьцу цо, амма дӀа ца ло цо цхьаьний. Хи сацадо цо, хи сацадо цо, но кхечунна дӀа ца ло цо, я, масалан, тӀе буц ца йолу цига тӀе, масалан. ТӀаккха цхьадолу латта я шена а пайда ца хуьлуш, я нахана а пайда ца беш хуьлу, иза хи пропускать до цо, цунна цхьа а пайда ца хуьлу цунах. Иза Делан Элчано масал далина оцу нахаца царна. Адамашна масалш ду уьш. Адамашна масалш ду уьш. То есть шена пайда беш верг хуьлу, шена а нахана пайда беш верг хуьлу, цхьанний пайда ца беш верг хуьлу, шена а нахана. Ткъа цундела бусулба саг муха, бусулба сага оцу иггур Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, деза дийцина долу, лекхар вийцина волчунна тарвала хьажа везаш ву бусулба саг. Тахана, хӀинца и вуьйцург вац шуна, Ӏелим саг вац шуна цигахь вуьйцург. ХӀинца шена пайда а эцна. Цул тӀаьхьа нахана и буц дӀаелларг вац шуна вуьйцург. Иза и латта дуй, иза обязательно Ӏелим саг хила везаш вац шуна. Иза муьлхха бусулба саг ву шуна. Дика дерг де олуш, вон дерг ма де олуш волу. Муьлхха бусулба саг цу юкъе вогӀуш ву. Цундела иза цу тӀехь вай къахьега дезаш ду. Цу тӀехь вай къахьега дезаш ду. ТӀаккха вай динанна шена а пайдехь хила везаш ву бусулба саг. И пайдехь ца хила цунна йиш яц. И пайдехь вацахь, иза кхоччуш бусулба вац иза. Шена а пайдехь вацахь, илла-билла. ТӀаккха цул тӀаьхьа нахана пайдехь хила хьажа везаш ву иза. Шена пайдехь хилчул тӀаьхьа нахана пайдехь хила везаш ву иза. Цу тӀехь дуккха а дийцарш ду вай динехь деана. Делан Элчано Бану Исраил юкъахь хилларг дацара. Масалан, цхьа Ӏеса юрт хилла, цу юкъахь цхьаъ Делан лай хилла, авлия санна Делан лай хилла. ТӀаккха малайк дагӀийтича, и хӀаллакъе аьлла дагӀийтича, цо аьлла-кх: «Я АллахӀ, цу юкъахь яра хьайнех ма ву хьуна Ӏибадат деш муьтӀахь волуш», аьлча. Цунна тӀера дӀаволале аьлла АллахӀ Дала цуьнга. Цунна тӀера дӀадолале аьлла. ТӀаккха и цунна тӀера дӀадоладе хӀунда аьлла, цо шена пайда беш Ӏаш хилла иза, нахана пайда беш ца хилла иза. Я нахе дика дерг де олуш ца хилла, цо вон дерг ма де олуш ца хилла. И дика а, вон а цунна бала ца хилла цунна нахана царна. Цундела иза нийса агӀо яц. Иггур гӀолехь дерг, иггур цӀена дерг, иза шена пайда бар а, бусулбачу нахана пайда бар ду. ТӀаккха ахь дийцина дерг цу юкъе догӀуш дуй аьлча, пайдехь хилар Ӏалашонан юкъе догӀуш дуй аьлча, юкъе догӀуш ду, амма цул лекхахь а кхин цхьа хӀума ду иза вай хьеха а дира, баракаллаху фик. Баракаллаху фик. Ша лайк йиллар хӀинца, масалан, и лайк йиллар цхьа тахана вайна девзаш долу хӀуманна царна боху вай, иза хьо цунна реза хилар гайтар ду цхьаъ, шолгӀа цунна и болх баржабар ду. То есть баржабарна бахьанашах, даккхий бахьанашах лайк ю-кх тахана, масалан, оццул дехарш деш тахана массара юьйцуш ю-кх уьш, масалан. Йиллайша цунна шу дика а дара бохуш. ТӀаккха иза цхьа бахьана ду-кх иза цунна и болх баржар. И цундела ахь и тидаме а лоцуш, айхьа юьллучеллехь, иштта цу хӀуманца и ният долуш йилла еза иза, масалан, хӀинца керста саг ву иза, и керста саг ву дуьйцуш долу цхьа Ӏилман хӀума ду цо дуьйцуш дерг, лоьра хӀума ду цо, диета ю цо юьйцуш дерг, кийра лазар ду цо дуьйцуш дерг. Масалан, бала, лор ву там, тайп-тайпана хуьлу-кх уьш. Ткъа цо дуьйцуш долу хӀума ша хьарам хӀума дацахь, цо дуьйцуш долу хӀума боьхалла яцахь, цо гойтуш дерг боьхалла яцахь, берзина зударий бацахь, то есть ша непосредственно материале хьаьжжина хир ду-кх иза. И материал ша хьарам яцахь, я цо дуьйцуш дерг цхьа дийцар ду, масалан, я цхьа истори ю цо юьйцуш дерг. ТӀаккха иштта хьажа а хьаьжна, если хьарам хӀума дацахь, то есть с этой точки опираться а деш, хьарам хӀума дацахь, иза хьайна малов лайка хьайна итта уьллур ю ахь цунна. ТӀаккха шолгӀа, то есть бусулбачу нахана юкъа даьржича, именно и материал йоцуш юьйцуш, бусулбачу нахана юкъа даьржича, цхьа галдаьлла хӀума а доцуш, хӀума хилча иза, масалан. А шолгӀа йолу агӀо муха ю, масалан, цхьа политик ю, цо, масалан, не знаю, цхьа журналист ю, зуда ю иза, масалан. ТӀаккха ерзан ю иза, масалан, да. Ахь цунах лайка а иллина, цунах цхьа бахьана даьлла иза яржича, то есть хьо яржаран цхьа бахьана ма дуй ахь деш дерг. Ткъа цунаха, и, соответственно, хьуна а цунах цхьа къа даккха хила мега цунах, масалан, и зуда елехь къамел деш дерг. Я, масалан, иза цхьа коммунист валехь, не знаю, цхьа Делан мостагӀа валехь, цхьа муха хир ду ца хаьа суна, но, в общем, хьо хьош волу хӀума дукхачу хьолахь хьайна цхьа пайдана хьош ма ву цуьнга. ТӀаккха иштта йолу агӀо и лара а еш, то есть непосредственно оцу материал юкъа хьарам хӀума ду я дац лардо ахь, тӀаккха и хьарам хӀума дацахьа, цигахь цхьа галдаьлла хӀума а ца го, тӀаккха цу юкъахь цхьа хьарам хӀуманаш далехьа, эшарш елехьа, зударий балехьа, то есть хьарам вай динехь билггал долуша, хьарам хӀуманаш далехьа, цунах дакъа а ца лоцуш, хьан хьажа хьаьжна юьстахвалар гӀоли хета, валлаху аӀлам. ТӀаккха кху хаттар аьлча, ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Яра, масалан, цӀено, цунна хьаа динехь гӀо, Масалан, цуьнан дас цӀено дечу хенахьа, царах цхьаммо дукхох дина, вукхо кӀезгох дина, цигахь цхьа а башхалла яц, и цу дас деш далехьа, и ден цӀено ду иза. ТӀаккха финансово гӀо динехь дакъа лаьцна, масалан, ах кӀанто дина иза, ах дас дина, тӀаккха ма цуьнан ах цунна хир ду. Амма цо просто физически гӀончаш кхузахь далехь дуьйцуш йистехь хилар, накъост хилар, кхидерг, кхидерг, иза цу юкъе догӀуш дац, иза дас дина хир ду иза, ткъа ден цӀа хир ду иза, и цундела доькъучу хенахьа цхьатера дакъа хир ду, цо финансово дакъа лоцуш ца хиллехь оцу кӀанта, валлаху аӀлам. Хьо мусафир валехьа, хьо поезд чохь валехьа, хьоьга кхоччуш ламаз далаш далехь, цу поезд чохь гӀеттана а волуша, дай йиш йолуш ву хьо, цхьа галдаьлла хӀума дац. Шен хан тӀе ма кхаьчча, делкъа дина, цуьнан царна хьайн лаахь малхбузара а дан йиш йолуш ву, хьайн лаахь дӀа ма кхаьчча, дийр долуш дита йиш йолуш ву хьо, хьайн лаахь делкъа малхбузара дӀататта йиш йолуш ву. Хьайн лаамехь ву-кх хьо. ТӀаккха иштта меттехь Делан Элчано хӀун деш хилла, Ӏалайхиссалату вассалам? Цо, масалан, ша делкъа лай, делкъа ламаз далай новкъа волчу хенахьа, делкъа малхбузара дӀатоттуш хилла цо. Амма делкъа ламаз хан хила а хилла ша новкъа волуш вуй, масалан, сафарехь ву иза, и новкъа трогаться эр ду-кх вай, цхьа ночлег а йина, и делкъа ламаз динчул тӀаьхьа ша новкъа волуш вуй, эцу меттехьа Делан Элчано малхбуза хьан юха а узий, делкъа малхбуза делкъа хенахь дан а дой, цул тӀаьхьа новкъа волуш хилла, тӀаккха мергаш ламаз хан хиллалц я пхьуьйра ламаз хан хиллалц мокъа хуьлу хьо. Цунаха хьайн хьоле хьаьжжина, хьайн тароне хьаьжжина, хьайн аьттоне хьаьжжина, хьайна аттогӀа дерг дан йиш йолуш ву хьо цигахь. Цхьа а галдаьлла хӀума дац, хьо мусафир хилча, хьайн малав ламаз дӀататта йиш йолуш ву хьо, юха уза йиш йолуш ву хьо, шен хенахь дан йиш йолуш ву хьо, валлаху аӀлам. Хьан хьал муха дича иза, хьуначул дикох цхьаьна хуур дац, тахана цхьа таро йоцча, аьтто боцча, тахана нах цхьа некъ боьгӀна, арабевлла цхьанхьа бисина болу нах, цара муха дича шайн хьоле хьаьжжина хир ду церан хьал. Тахана Англи хуьлийла, милла хуьлийла, цигахь бусалба нах вай барамаш дӀагӀиттира царна. И барамаш лардича ваьлла хьо. Хьайн меттиг хьуна муха ю хуур ду. То есть хьо керста нахана юкъахь Ӏаш вуй? Ву я вац, вот, масалан, дукхах болу нах керста бу я бац, вот. А ты отвечаешь на свой вопрос. Цигахьа ламаз дойтий, ца дойтий, паргӀат дуй, дац, имеется в виду, и дац цигахь коьртаг. Хьо керста нахана юкъахь Ӏаш ву я вац? Хьан бераш керста нахана юкъахь хьалакхуьур ду я дац? Вот на эти два вопроса сам себе ответишь, потом уже будешь отталкиваться, можно ли тебе дальше доходиться или нет. Иза ду цигахь долуш долу хьал дуй. Ткъа цундела, масалан, хьо хьайцана, хьан Ӏалашо дӀаяьллий Англера, масалан, хьан кехат хьаэций, я цигара дӀавоьду хьо просто, баркалла аьлла царна, хьан церан пенси хьаоьцу санна, дӀагӀо Египетехь деша, я, масалан, Турцехь, паргӀат хьан ши ког дӀахийца. Цундела иштта гӀоле хир ду аьлла хета бусалба стагана. Амма цу Англехьа цхьаммо дуьйцуш хезна суна цигахь, ша оцу Англехьа цхьацца бусалбачийн шахьарнаш ю олуш. Бакъ ду дац ца хаьа суна, я бусалбачийн юрт аьлча гӀоле хила мега, иза юрт шу бохуш. Иштта меттиг цигахь елехьа, цигахь Ӏе веза аьлла хета, валлаху аӀлам. Боснехь ю хаьа суна иштта меттигаш, царна доьшуш бераш дара иштта. Шайн юрт яра церан билггал бусалбачийн хилуш, полностью никаб лелош, массо а зударий боьрша нах, шайн маьждиг, шайн массо а ма йолуш. То есть бусалбачийн шайн паргӀат Ӏаш бара-кх уьш, то есть Ӏедалан новкъа ца йичхьана, Ӏедало бита а буьтуш, церан гражданаш болуш. ТӀаккха кхуза доьзал хьабало боккха гӀайгӀа бу шен боху, кхидӀа доьдуш хилла яра хаттар. Доьзал цӀахь бу сан бо, сайн кехат хӀума хьаеллачул тӀаьхьа Мединатехь иштта дехьавала веза кхо. Дехьавала веза, хьан кехат хьа ма деллехьа, аккуратно юьстах волу кхо цигара дуй. Я ас ма-аллара, хьан цигахь бусалба нах болуш, бусалба нехан муха цунах, ишкол йолуш, бусалба нехан дукхалла йолуш меттиг хьайна карахь цига дехьавер ву кхо, иншааллах. Баракаллаху фик. Ша декхар хьадеха веанехь, масала, хьан да дӀакхелхина 20 шо даьллачул тӀаьхьа, декхар хьадеха веанехь, цо теш вало веза. Цо теш вало веза, я язйина кехат хила деза цуьнгахь, я шен царний теш хила веза цуьнга цхьаъ теший, мел кӀезга цхьа теший, цхьа дуй хила деза цуьнга, я ши теш вало веза цо. И декхар ду аьлла сецаш дуй, масалан. ТӀаккха и декхар хилча, иза, масалан, хьан нанна а ца хууш хир дацара, я хьан гергарчу нахана ца хууш хир дацара, я весет кхочушдечу хенахь цу тӀе цо ца язйина а хир дацара. И цундела иза иштта Делан Элчано аьлла-кх, муьлххачу стагана цо дехнарг дӀаделлехьама, дуьнен тӀехь харцо яржар яра аьлла. Цундела тахана муьлххачу стага шен иза яра яра аьлла, яра са юьйр, хӀунехь динга юьйр, хьая аьлла, хьан дехар тоьаш ма дац, и цо бух бало беза, бух бала бахьа, цунна дӀадала дезар ду хьан, цу тӀе 20 шо даьллехь, валлаху аӀлам. Цу хьокъехь, масалан, шиъ лаьтташ ву, ламаз деш, иштта йист-йистехь лаьтташ шиъ ву, видео тӀехь гур ду шуна, лаьтташ йист-йистехь шиъ ву, масалан, кхоалгӀа тӀе ву. И кхоалгӀа тӀевеача, дукхо даьржина долу гӀалат муха ду, и кхоалгӀа тӀевеанарг ша ламаз чоьхьа валале, и дӀасаийзабо цо и нах. Уггар хьалха кхоалгӀа тӀевеаний, масалан, оккхуза йисте дӀагӀутта иза, я имаман йисте оккха агӀор дӀагӀутта иза, имам юкъахь вуьтуш, масалан. ТӀаккха цо хӀун до, цо цкъа сначала ламаз дӀадоьргу цо, Аллаху акбар, ламаз дӀадоьргу цо, цул тӀаьхьа уже имам, я цо букъ тӀехьа жима хьалха тоттур ву цо иза, я яра шиъ тӀехьа вер ву. Шиъ агӀо ян йиш йолуш ю цигахь. Я имам хьалха тотта цо, я имам ша хьалха волу, цхьа ког хьалха боккху цо, я яра шиъ цхьа ког тӀехьа волу, тӀаккха вовшах тӀетухули, дӀагӀутта шиъ. Иштта, иза тӀаккха нийса хир ду иза. Амма ламаз юкъе валале цо нах дӀахьатетта йиш яц, хӀунда аьлча ша ламазехь вац, ткъа ламаз еш болчу нахана новкъарло ян йиш йолуш вац иза. Цундела цкъа ламаз чу а вахана, цул тӀаьхьа шен дӀахьатоттург дӀахьататта веза, валлаху аӀлам. Ша маьждиге муха дича бусулба нах Ӏаш болчу меттехьа, иштта, цу махкара хуьлийла уьш. Я илла-билла Ӏаш болу нах буй цигахь, масалан. ТӀаккха и нах хилча царна муха дича маьждиг деза, маьждиг ца деш Ӏен йиш яц церан цу меттехь. И маьждигаш дар царна баьржаш ма хуьлу и нах. Баьржа а баьржа, деба а деба уьш, масалан, я юьстах бовлу уьш, масалан, шайн цхьа меттиге, шахьаре, юьрте, масалан. ТӀаккха я ша ослунгахьа и бусулба нах буй, болуш йолу меттигаш яц, уьш цхьана метте вовшах кхета безаш бара уьш. ХӀинца, масалан, цхьа нах, цхьа гӀала ю-кх, например, да. Я оцу гӀали цхьа район ю, или же цхьа юрт ю-кх, масалан. ХӀинца иштта цхьана хӀуманна тӀе дӀадолалуш ма ду иза. Бусулба нах болчу метте школаш хуьлийла иза, масалан, цхьа школа хьайоьллу бусулба нах. Оцу школа хьайиллича цунна гондахь гулбала безаш бу бусулба нах, масалан, да, цхьа тӀекхеча, тӀекхеча, иштта дӀа ма доьду иза, тӀаккха и меттиге ша мел йолу, и шахьар эр ду-кх вай, я юрт эр ду вай, иза бусулба нахана кара йоьрзу. Ткъа кара йирзича уже цигахь Ӏен йиш хуьлу хьан, масалан. Ткъа цундела, ша хӀинца маьждиг дуй, маьждига лаахь ца лаахь бусулба нах баьржаш бу ахь ма бахара. Ткъа церан баха меттиг йоцуш берш ма хуьлу цигахь, меллиг дӀаваха йиш йолуш ма вац ара ваьлла. Тем более, хӀинца церан шайн махкара нах, вай-м арара нах ма бай, вайн дӀабаха а йиш ю, хьабарка а йиш ю, мичча а баха йиш ю вай. А уьш, масалан, хӀинца имдиллина нах хуьлу церан шайн махкара, масалан. ТӀаккха церан кхин мохк бац иза боцург, я кхин баха меттиг я, масалан, баха вай. Уьш-м вайла а гӀолехь дӀабоьлху, бусулбашна махкаш. И шайн ослунгахь болуш болу европейчу. Цигахь Ӏе ца Ӏа уьш, сразу имма диллина дӀабоьлху, шайн Египтехь кхечанхьа шайн динан пайда беш Ӏа уьш. Ткъа муха а хилча а тахана, хӀинца бусулба нах боцуш ца хуьлу-кх цигахь лаахь ца лаахь. Ткъа уьш болчу меттехьа маьждиг хила дезаш ду. Ткъа и маьждига, масалан, хьо цигахь волчу хенахьа, хьо цигара дӀавахча а долуш ма дуй и маьждиг, догӀуш ма дац и маьждиг. Цундела цу хӀуманна маьждиг дарх цхьаъ галдаьлла хӀума дац, и маьждигаш дукха мел дан вайн дика ду, паргӀато, бусулба нахана паргӀато йоккха хилар доцург цхьа хӀума дац, цундела и маьждиг цигахь дарх цхьаъ галдаьлла хӀума дац. То есть цигахь болуш болу бусулба нах пайда оьцуш, хир хилча дуй. Валлаху, иза исраф ца хилча хьан дуй, масалан, цхьана ахь дан а динчу ши кӀира даьлча дохош, кхо бутт баьлча дохош, шо даьлча дохош, иштта ца хилча хьан, цхьа галдаьлла хӀума дац, валлаху аӀлам. Ша зераташах лаьцна аьлча, зераташ нахана юкъахь даьржина долу зераташ делахь дуьйцуш дерш, масалан, догӀу кешнаш белла болчу нахана, кешнаш тӀехь дина долу зераташ вайн нахана юкъахь даьржина долу. Вай и цхьа постсоветский пространство юкъахь даьржина, инзаре чӀогӀа даьржина ду-кх иза СНГ пачхьалкхаший бусулба. ТӀаккха республикаший вай Росси чохь йисина йолу. ТӀаккха иза уьш, масалан, цигахьа чӀогӀа даьржина ду-кх иза зераташий, белла болу нах базбаррий, тӀаккха цаьргара дехаррий, цаьргара орца дехар, цаьргара накъосталла дехар, цаьргара ризкъ дехар, цаьргара бер дехар, церан тӀаваф, церан каш гоьндахь тӀаваф дар, иза мел дерг даьржина ду-кх иза. Тахана вайн массарна девзаш ду иза, дийцина а доцуш вайн гина хӀуманаш ду-кх уьш, масалан. ТӀаккха и хӀума, иза и хӀума Делаца накъостар лоруш ду иза. Иза Делаца накъост вар лоруш ду иза. Масалан, каш тӀе а вахана, АллахӀ воцчу кхечуьнга деха бакъо йолуш дац вай. Дала Къуръан чохьа: «ФадӀуни астаджиб лакум», боху. ТӀаккха АллахӀ Дала боху, шегара деха, ша жоп лур ду шуна. Аша доьхуш йолу и жӀараша, и белла болу нах хӀумма а хезаш бац шуна. Уьш хезча а, цара шуна жоп лур дацара бохуш, билггал аяташ ду Дала Къуръан чохьа хьехадина. Иштта текста царна дуй. Уьш хезаш бац шуна, цара хезнехьа шуна жоп лур дацара шуна бохуша, аяташ ду Къуръан чохь. Велла волу сагигара деха йиш йолуш дац вай. Цунна каш тӀехьа цуьнгара деха йиш йолуш дац вай. Цунна каш тӀехь Делера деха йиш йолуш а дац вай. Дехча, иза динах вухош-м ца хуьлу иза, амма хьарам ду-кх иза. Цунна каш тӀе а вахана, цунна каш тӀехь дикох хьайн жоп хир ду аьлла хьо хеташ валахь, иза хьарам ду. Амма цуьнгара дехар, велла волу сагигара дехар, оцу зерат чохь волуш ву аьлла, Делан лай ву аьлла, эвлия ву аьлла хеташ волу сагигара дехар, иза керстанал ду, динах вухош, дин чуьра аравоккхуш, динах вухош, бусулба керста хуьлуш хӀума ду иза. Бусулба керста хуьлуш хӀума ду иза, иза лардан дезаш ду иза. Цунна каш гоьндахь тӀаваф дар керстанал ду иза, дан мегаш дац. Иша цхьа Ӏеламнахана юкъахь разногласие йолуш, мазхӀабехь разногласие йолуш, дича дика долуш, ца дича дика доцуш, и хӀуманаш дац шуна уьш. Уьш, вай ма-алларе, малх санна билггал долуш долу, АллахӀца накъост лацар дуй, билггал, кхин чӀогӀа хила йиш йоцуш, дӀо Делан Элчан заманехьа къурайшийча лелош хилла долу хӀуманаш ду уьш. Церан ма ца хилла кхин доккхий хӀуманаш. Цара ма аьлла: «Ма наъбудухум илла лиюкъаррибуна илаллахи зульфа». Цара аьллачу хенахь шайга: «Ма дехаш а дитайша жӀаранаш, ма дехаш а дитайша жӀаранаш», аьлла шайга аьллачу хенахьа, цара аьлла: «Тхо-м дац цаьргара доьхуш». Типа, царна Ӏибадат деш тхо-м дац аьлла, сужуд деш тхо-м дац, тахана вайга а олу-кх, ма де аьлча, тхо-м дац царна сужуд деш олий, кашнишна. Цигахь Делан лай хилла иза, Дала вазвина хилла иза, вайна хӀун яхь диниг дин дахьаш веана хилла иза, цундела цигахь доьӀан жоп дика хила бохуш, къамелаш ду цара. И цу Делан элчан заманехь хилла болу къурайшийча буй, церан а ца хилла шуна кхин сов деккхина хӀума. Цара аьлла-кх, делахь уьш дика нах хилла, уьш Далла дукха безаш лай хилла уьш. И цаьрга олу доьху оха Деле, тхо герга дика олий, Далла герга дигайша тхо олий, я Деле доьӀа дейша тхо герга дика алий. И олу оха, кхин хӀума а ма дац оха олуш дерг аьлла цара. Къуръан чохь сурату Зумар чохь ду-кх иза. Сурату Зумар дӀадолалучохь. Цундела Дала Къуръан чохь билгал дина долу хӀуманаш ду уьш. АллахӀ воцчу кхечуьнгара деха йиш яц вай. АллахӀ воцчу кхечуьнгара орца деха йиш яц вай. АллахӀ воцчу кхечуьнгара гӀо деха йиш яц вай. Тахана, масалан, цхьаммо ког тесча устазига кхайкха волла, масалан. Бакъо яц иза. Тахана бусулба стеган бакъо яц устазигара кхайкха. Иза Делан динан дуьхьал догӀуш хӀума ду иза. Делан динах бусулба стаг вохош хӀума ду иза. Цундела вай кхин вайгара хӀун доьхуш дара, кхин хӀуманаш дац шуна. Вай цхьана АллахӀе дехаш боху, вайга кхин хӀума дац. АллахӀе гӀо а деха, АллахӀегара орца а деха, АллахӀана тӀе болх а билла, АллахӀе дерза а дерза, АллахӀегара ризкъ а деха, АллахӀегара бер а деха боху вай, кхин хӀума ца боху. Кхин цхьанна и ду-кх вай доьхуш дерг. Дела цхьаъ ве боху вай, кхин хӀума дац. Цундела и хӀуманаш леладан мегар дац. Нахана юкъахь даьржина ду уьш, нахе дӀакхачо деза иза. Массаьрна а неӀ тухуш дӀакхачо дезаш ду иза. И тахана вайга хьалха олура-кх, Къуръанна маьӀна даккха гӀерташ волу стаг Делах ваьлла ву олий. Къуръан маьӀна даккха гӀерташ волу стаг Делах ваьлла ву олура-кх баккхийчу наха. Ткъа иза хӀунда олуш дара тахана Советский Союзехьа суфизмо чудуьллина хӀума ду иза. Тахана хьо Къуръан кхета йиш йолуш вац. Хьо Къуръан кхета йиш йолуш вац, Къуръанах кхета гӀерташ волу стаг декъаза ваьлла ву олура цара. ХӀунда олуш хилла иза? Тахана билгал ду-кх вайна иза. Тахана Дала Къуръан чохь билгал хьа ма аьлла, ма кхайкха цхьаьнгге, ма деха, ма де, АллахӀан Ӏибадат де. Цхьана АллахӀан Ӏибадат де, АллахӀегара деха боху Дала Къуръан чохь. Дукха аяташкахь. Иза вай къоман ца кхетийтархьама, ца кхетийтархьама, вайна чудиллина хӀума хилла иза. Цундела просто шен жайни вирзичхьана ваьлла-кх иза. Тахана ас-м хӀуъа дуьйцур ду, масалан, да, цуьнга хеттича. Къуръан чохь дерг теша ма вези и ша бусулба валахь. Муьлххачу маттахь, шен гочдай, шен кхечу маттахь Ӏадеша ала Къуръан. Нисса 10 аят тоьар ду-кх цунна, масалан, цхьа аят ца тоьар, 10 аят тоьар ду-кх цунна, масалан, цу хьокъехь деана. Цундела и хӀума тидаме лаца деза иза, тидаме лаца деза, бусулбачу нахе дӀакхачо деза. Баракаллаху фикум. Баракаллаху фик. ТӀера да дӀа а ваьлла, берашна догӀуш долу ахча. Цу беранна а, я цӀенонна а оьшуш долу хӀума ийца йиш юй, цу юкъа дакъийта йиш юй аьлла ду-кх и хаттар тӀаккха. ТӀаккха цу хьокъехь, масалан, зудчунна, Сурату Ниса долочу хенахь Дала Къуръан чохь хьахдина иза, боберийн ахча дуьйцучу хенахь, Дала ша и къе валахь, и лелош волу, бер, бобер лелош волу стаг къе валахь, церан ахчан тӀера хьаэца йиш ю билмаъруф аьлла. Билмаъруф, то есть сов тӀеха ца вуьйлуш. ТӀаккха ша вехаш стаг валахь, иза Ӏадуьтур ду цо аьлла. Ткъа ша нана, масалан, ша берийн ахча далахь а, хӀинца и лелош ю, и бераш лелош ю иза, шен цӀено царна связанный долу квартира аренда хуьлийла иза. ТӀаккха дам чохь оьцуш йолу хӀума хуьлийла иза, берийн тӀе хуьлийла иза, йоӀ-м хуьлийла иза, башхалла яц, цӀено царна связанный, оцу бераш, оцу семья цӀера ду-кх вай. Оцу семья связанный далахь а, цунах шен луъург дан йиш йолуш ю иза. Цо шена лично цхьа хӀума оьцуш ю иза, шена цхьа чӀуг оьцуш ю иза, там, коч оьцуш ю иза. Коч а даже цу юкъе догӀур ду, хӀунда аьлча иза ца лелийча ма ца йолу иза, масалан. ДухаргӀ ца лелийча ца йолу иза. Кхин цунна цхьанна агӀор таро яцахь боху вай. ТӀаккха шен тӀедогӀуш цхьа а сом дацахь а, и ша оцу доьзал маслахьатан лелош долу мел долу хӀума цу юкъе догӀур ду. Обязательно именно беран ца дайича, доьзал маслахьатан юкъе тӀедогӀуш долу хӀума муьлхха а цу юкъе догӀур ду, цунна шен лично хӀума доцург. Там, вай ма-аллара, цхьа кечлуш, цхьа оьцу хӀума хуьлийла иза, там, чӀугго деши хӀума оьцу хуьлийла цо и так далее. Иза уже цунна шен ахчанах эца дезар ду, а так цхьа а проблема яц цигахьа, доьзал хьашт кхочушдан йиш йолуш ду. Масалан, даже тӀехь да вал волуш тӀехь, масалан, берашна луш долу ахча Ӏедало, масалан, берашна цхьа эца я школин, цхьа кхидерг аьлла. Луш долу ахча, и доьзал ахча ша общий касса юкъе дагӀийта йиш йолуш ду иза цӀийндас, масалан. И царна оьшург иштта-вуьшта цо латтош ду, то есть Ӏедало царна, цунна дополнительно и бераш леладан деш гӀо ду иза, масалан, дуккха бераш хилча. Цхьа галдаьлла хӀума дац цигахь, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Деши оьцуш хилча, хьовсалаш, деши чӀогӀа рази, чӀогӀа цхьа даьржина ду-кх и хаттар дешицани. И деши оьцуш хилча, ша деши оьцуш йолу момент ю иза, масалан, ахча дӀадала деза, деши хьаэца деза. И тӀехь дӀалур долуш ахча, я в рассрочку, я в долг, я, масалан, цхьа мацахь хила ма хила дӀалур долуш, и хӀуманаш леладан йиш йолуш дац деши тӀехь. Деши тӀехь Делан Элчано ма ядан бияд хила дезаш ду иза. Ядан бияд. То есть дӀаделли ахча деши хьало. ТӀаккха тӀехь тетта йиш йолуш дац иза, дӀатетта йиш йолуш дац иза, со аьтту ма хилла хьадахьар ду бохуш, дийца йиш йолуш дац иза ахча хьаэца, масалан. Иза вай ма-аллара деши ахча дӀаделла, деши хьаэцна. Ахча дӀаделла, дети хьаэцна. Иштта хила дезаш ду цу шина хӀуманна тӀехь. ТӀаккха яра кхо дуьйша котел ю, котел, масалан, ловза йиш йолуш ду, цхьа проблема яц, масалан, хӀора баттахьа цхьа чӀуг, хӀу олу цунах, цхьа ожерелье оьцу-кх цара. ТӀаккха хӀинца 50 тысяч доьху цунах, и цара по 50, по 10 тысяч хуьлу цара вовшах тухуш дерг, а. Хуьлу по 10 тысяч вовшах тухуша, цара хӀора баттахь цхьаъ оьцу, оьцу цхьаьна дӀало цара. Цара вовшах тухуш долу ахча ду, шайгахь хила дезаш ду цаьргахь. Масалан, цара 50 тысяч вовшах туху, дӀа а боьлхий, масалан, Маринина ожерелье оьцу окху баттахь, очередь гӀоттий шайн, масалан. Цул тӀаьхьа кхин а по 10 тысяч вовшах туху, Асеттина оьцу. Юха вовшах туху, миллера иза, Лайлаина оьцу вай олий, иштта цара эца а оьцуш дӀало-кх цара шайн юкъера, шайн йижаршна, масалан. То есть пхиъ ю уьш, по 10 тысяч вовшах тухуш. Иштта галдаьлла хӀума дац. То есть цара ахча дӀалуш ду, царна чӀуг хьалуш ю, масалан. Иштта иза как бы рассрочка ца хуьлу иза, как бы, да. С этой стороны хьаьжча рассрочка хуьлуш яц цигахь. Амма ша деши рассрочку эца йиш йолуш дац шуна. Масалан, тахана ахь 50 тысяч доьхуш ожерелье хьаэцна, по 10 тысяч баттахь дӀа а луш иза эца йиш йолуш дац. Даже Ӏелимашна хьахийна, даже интернет чохь оьцуш хилча, масалан, ахча дӀало, всё, купля-продажа хилла, тӀаккха хьуна деши, масалан, цхьа кӀира даьлча, ши кӀира даьлча хьадайта хьуна, масалан, сайто. Иштта а дан йиш йолуш дац иза. Тахана ахь ахча дӀаделлий, сразу деши хьаэца дезаш ду. Ткъа цундела и хӀума наха ларош дац иза. Тем более зударшна тахана хӀун до, цхьанхьа дӀагойту, хьажа йоьду олий, цхьанхьа дӀа а хьой, и деши цхьа бутт болий, цхьа го боккхий, цхьа инзаре. Цу юкъахь дӀайоркаелларг дӀайоркало, ца йоркаелларг ца йоркало, хьалучо хьало, ца лучо ца ло, цунна мел йолу, и деши дургчеран мел лег цхьа ах дала гиш хуьлу церан, цхьа иштта хуьлу церан и деши леладар дуй. Иза иштта леладан мегаш дац деши, деши тахана дӀаэхьний, хьаьжний хьо, реза хилий хьо, всё, де реза хила, хьаэца хьайн чӀуг, хьаэца деши, хьан ахча хьадайта, масалан. Ахь даже дӀагойту, дӀаяхьийтинехь хӀуманаш боху вай. ТӀаккха, то есть, иштта хила дезаш ду, цу шен езарг хьаоьцу, хьа ма эцна, хьуна ахча хьадайта, масалан, дуй. ТӀаккха деши хьалхо дӀадахьийтар цхьа галдаьлла хӀума дац, амма ша и диллина хила йиш йолуш дац-кх и ахча, диллина хила йиш йолуш дац, иза сразу оплачивать дан дезаш ду, валлаху аӀлам. Ша тахана иза динах вогӀуш хӀума дац, иза муха дийча къа хиларх. Динах вогӀуш хӀума дац иза тахана, цундела хьо цӀийнда Ӏа кхуьссина дӀаяха йиш йолуш хӀума дац иза. ТӀаккха хьо хьайн цӀийнден йистехь хила йиш ю, йистехь боьрша саг воцчохь цхьанхьа яха йиш йолуш яц. Я кӀант хила веза иза, я цӀийнда хила веза хьо цхьанхьа, масалан. Хила ваьлла кӀант хила веза, я цӀийнда хила веза. ТӀаккха цунна Делан динехь долуш долу билгал доккху ахь просто. Билгал дина, хьуна цӀийнда вахьа кхуьссина дӀаяха еза аьлла неӀ ма яц яра хьуна хьайоьллушиг. Яра мухли нахана кхайкхам бу иза. Нийса Ӏе, нийсачу меттехь Ӏе, тахана берашна сагатде аьлла. ТӀаккха цундела иза уггар хьалха цунна цӀийндена хьакхалаш ма дай иза. Цундела иза дӀакхачо деза, дӀакхачалучу агӀора шен бахьана дан деза цо, валлаху аӀлам. ТӀаккха иза дӀа ца вода, хьуна къа хир дац, хӀунда аьлча хьо цунна куьг кӀелахь ю. Баракаллаху фик. Иза деши дети уггар хьалха, уггар хьалха, уггар деза адамо, дуьххьара адам кхоьллинчу дуьйна дахьа, адаман юкъахьа лелаш хилла Ӏачка ду иза. То есть ахча ду-кх иза. Массо а хенахь хилла, массо а хенахь лелла долла ахча ду иза. ТӀаккха иза наха бӀаьрг меттиг хуьлуша, нахана хала долуша, нахана дукха дезаша даьхни ду уьш. Дала Къуръан чу хьехадина а ду уьш, Аллах Дала адаманна чудуьллина уьш дезар аьлла дуй. Иза цхьаъ ду, шолгӀа церан, масала, тахана, иза как валюта санна, как валютан юкъа йогӀуш ю иза, я ценный материалаш или ценный металлаш эр ду вай. И церан мехаш хийцалуш ду церан, массо а хенахь хилла ду церан мехаш хийцалуш. Ткъа тахана цу хенахь муха хилла, цу хенахь цхьа иштта цхьа варьировать ца деш ца хилла цу биржан чохь санна, амма цуьнан ша качество ю, оцу качествога хьаьжжина, цуьнан мехаш тайп-тайпана а хилла, тӀаккха цхьа жима лаздича, киртиг яьлча, тишделча, тӀе ког бехча, тӀаккха а мехаш тайп-тайпана хийцалуш хилла церан. То есть оцу монети ма хийцалуш хилла. Ткъа цунаха и ша и мел до хӀума учитывать деш, Дала цу юкъахьа, то есть и ша и деши, дети, цу тӀе мухли цхьа чӀогӀа тидам бахийтина цунна. Кхечу хӀуманашна чул а чӀогӀа тидам бахийтина, и ша хӀинца именно деши, дети аьлла, муха оцунах ала, Дала билгалдина-кх иза, хӀунда аьлча иза нахана юкъахьа уггар чӀогӀа лелаш, уггар чӀогӀа даьржина, тӀаккха нехан массо а хенахь лелар долуш, хилла а долуш, дан а долуш, хир а долуш, и ахча долу дела иза Дала и бехкамаш чӀогӀа хӀиттабина цигахь. ТӀаккха и, масалан, тахана кхечанахь хӀинца, кхечу хӀуманаш тӀехь боцуш болу, я, масалан, иза йоцург а кхин а ма ю, и риба юкъахь хуьлуш, риба боху, ростовщичество бохуш ду-кх. ТӀаккха иза дуккха хӀуманаш ю уьш. Но амма нахана юкъахь уггар чӀогӀа яьржинарш уьш ю. Цундела Ӏелимнаха уьш хьехайо. Масалан, деши, дети хьехадо. ТӀаккха кхидӀа йолуш йолу, масалан, ялтанца юкъахь риба лелаш долу хӀуманаш там, я, масалан, финикаш, кхег, масалан, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьехина хилларш уьш. Ну, нахана юкъахь чӀогӀа яьржина яц уьш. Хьалха-м муха обмен юй, обмен по купле-продаже была, например, продуктами, да, не обязательно использовались золото и серебро, потому что его не было у людей. ТӀаккха цундела цу хӀуманаш, цу ялта тӀехь а Делан Элчано риба хьехадина. То есть иза цигахь а хьехадина ду и хӀума. Амма кхузахь мелла чӀогӀа жёсткий условиш йолуш, мелла чӀогӀа хьехадина ду, хӀунда аьлча яра адаман уггар хала долуш даьхни долу дела. Валлаху аӀлам. Ткъа ша хӀинца и, ша и вай хьахдан долийначера олу ас, и дешах йина йолу хӀуманаш яц, дешах йина йолу хӀуманаш. Уьш деши юкъе йогӀу я ца йогӀу аьлла, Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу. Дешах йина йолу хӀуманаш ю, масалан. Деши, цӀена деши ду, нах эцар, йохкар лелош долу деши. Манеча эр ду-кх вай, я слиткаш эр ду-кх вай, ша деши. Юха цунна дешах йина йолу хӀуманаш ю. И тӀаккха цара хӀун олу? Масалан, и оьцуш йолу хӀинца, и йина йолу хӀуманаш яц, чӀуг, кхег, уьш деши мехах юхкуш ю, тӀаккха деши лору иза. Масалан, 585-я проба йолуша, граммашца оза а узуша юркуш ю и хӀума, масалан. ТӀаккха дукхах болу Ӏеламнаха дешах лору иза. Масалан, 750 дарий, 750 или там три девятки деши, и изделиша, ши граммашца оза а узуш юркуш елахь, тӀаккха деши лору иза. ТӀаккха цу хьукм юкъе гӀур ю иза. Амма, масалан, цхьа йолу фирманаш хуьлу-кх там, не знаю, цхьа Cartier, не знаю, хӀун ю цигахь, Bulgari, то есть именно деши мехах юхкуш а йоцуш, ша фирми цӀарах ю аьлла, кур йолуш, масалан, хӀинца граммашца юркуш а йоцуш, изделишца юркуш ю-кх уьш, масалан. Просто цхьа мел, иза мел кӀезиг грамм елахь а, цхьа 2000 доллар доьху цунах, например, да. ТӀаккха я бриллиант ду аьлла, именно бриллианти мах болуш юркуш ю иза, масалан. Деши мехаца юркуш яц, бриллианти мехаца юркуш ю иза, масалан. ХӀунда аьлча бриллиантша цу юкъахь и условиш яц, масалан. ТӀаккха иштта йолу издели Ӏеламнаха хӀун аьлла, иза цу юкъе йогӀур яц аьлла. То есть иза цигахь уже хьайн паргӀат эца а, йохка а йиш йолуш ву, хӀунда аьлча иза уже товар ду аьлла цара. Иза товари хьукм хьаоьцу, цу товари хьукм хьаэцчул тӀаьхьа уже цигахь рассрочка а йиш ю, тӀаьхьа дӀаяхьийта а йиш ю, и так далее, и так далее. Иза Ӏеламнаха хьехош ду тахана, хӀунда аьлча и цхьайолу изделиш уже цу тӀе дехьаяьлла тахана, масалан, и за счёт качества, за счёт, там, не знаю, именно работы, ювелирная работа, она оценивается отдельно сегодня. И цундела и именно ювелирный болх бу аьлла, и балха царна юркуш йолу хӀуманаш цу юкъе йогӀуш яц, риба юкъе йогӀуш яц, валлаху аӀлам. Къуръан ладогӀар ял ю, цхьа а шеко яц цу тӀехь. Къуръан дешар ял дукха хир ю, амма Къуръан ладогӀар Делан дош ду иза. Оха дуьнен тӀехь хир долуш долу уггар цӀена калам ду иза, Ӏибадат ду иза. Къуръаниг ладогӀар а Ӏибадат ду. Къуръан дешар лекхогӀ ду, амма Къуръаниг ладогӀар а Ӏибадат ду, цундела ял хир ю, цхьа а шеко яц цу тӀехь. Валлаху аӀлам. Илла-билла иза кхечу далахь, кхин а чӀогӀа ял хир ю. Европехь, масалан, лагерехь волуш ша мусафир вуй боху-кх. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. ТӀаккха хьо дӀаваханчу меттехь, хьо цига Ӏе а, ваха а дӀавахана валехь, хьо цига дӀатарвеллехь, цхьа хан йоккхур ю-кх ас, масалан, Дала сайн яздинчул аьлла, масалан. Цигара цхьа хӀинца дӀаваха везаш воцуш, то есть чемоданное настроение тӀера хьо Ӏовурси, эр ду-кх вай. ТӀаккха хьо мусафир волчуьра дӀаволуш ву. Хьо цхьа определённый а воцуш, хьо вуьтий, ца вуьтий ца хаьа хьуна, масалан, позитив, негатив йогӀу ца хаьа хьуна. ТӀаккха меттиг елла а яц хьуна, то есть общественный метте Ӏаш ву хьо, вагонаш чу Ӏаш ву хьо цхьана шабашкахь и так далее. Иштта меттигаш хилча хьо мусафир хир ву, хьо дӀатарваллалц, эр ду-кх вай. Хьо дӀатарваллалц цигахь. То есть цхьа йист яьлла, цхьа доьзал хьабалийна хуьлийла иза, я, масалан, квартира снять йина цара елла хуьлийла иза и так далее. Хьо цигахь сецваьлла, позитив елла аьлла, хьо ваха-алц, хьо мусафир ларийш юй хьа аьлча, мусафир ларийш ю хьа, валлаху аӀлам. Амма хьайн паргӀато хьайгахь елехь, хьо мусафир айхьа лоруш валехь, ламаз шен хен-хенахь дар гӀоли ду, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь: «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا», аьлла. Бакъволу АллахӀ Дала шен хен йина, хӀоранна шен хан хӀоттийна, тӀедиллина дара парз ламаз аьлла. Ткъа и парз ламаз шен хенахь дан дезаш ду, если даже хьо мусафир хилча, шен хенахь дар гӀоли ду иза, хьо мукъа валехь, то есть хьан аьтту балехь, хьайн шен хен-хенахь дан йиш йолуш хьо валехь. Хьуна хала а дацахь, валлаху аӀлам. Бисмиллах, ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Шаввал марха кхобуш волуш, суннат марха кхобуш волуш, юкъаметтиг хиллехь, цунна иза доккха дац, доккха дац иза, масалан, до мархи баттахь санна цунна тӀе гӀуда дугӀуш хӀума а дац. ТӀаккха цо иза, масалан, ша суннат марха кхобуш волу сага Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, амиру нафсихи ву аьлла цо иза. Шен дегӀан амир ву иза. Шена лаахь дӀакхобу цо иза, шена лаахь дохадан йиш йолуш а ву иза. То есть дохийча къа дац-кх цунна иза. Амма Дала Къуръан чохь «لا تبطلوا أعمالكم» аьлла вайга. Шайн Ӏамалш йоха ма е аьлла. Шаьш йолийна йолу Ӏамал йоха ма е аьлла вайга. Цундела ша Ӏамал йохаяр дика дац. Йолийна йолу Ӏамал йохаяр дика дац. Амма Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, меттиг ю-кх, масалан, шена йоӀ-м тӀееача, масалан, марха дестина. Я, масалан, йоӀ-м юй вайгахь аьлла хатта хӀоттача, ца хилча марха достуш, масалан. Вай марха кхобуш, масалан. ЙоӀ-м хилча марха ца кхобуш хила меттигаш ю. Ца, Ӏилманчаша олу, делкъалц хьо ваьллехь марха кхобуш, хьо делкъалц ваьллехь дӀакхаба аьлла цара. Масалан, делкъалц я хьайна харжам бу, хьайна лаахь дӀакхобахь, хьайна ца лаахь ца кхобахь. ЙоӀ-м я аз, хьо хилчахьана коьртаг и ду. ТӀаккха, амма, масалан, марзо эца хьо гӀерташ хилча а, масалан, бан ас хӀинца, масалан, марха дохадан дагадеана кхунна, зуда дага а еана. Хьайн марха даста а дестина, марха хьа а дестина, марха доха а дина, цул тӀаьхьа, хьайн ма лов. ХӀокху дийр ду. Баракаллаху фик. Фатихьатани суратани юкъахьа ша меттиг юьтуш яц суннатехьа, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатехьа, цо суратани Фатихьатани юкъахь меттиг юьтур аьлла ца деана. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дӀа ма диркинехьа, Ӏад Ӏар боху, дуӀанаш деш. То есть, истифтахь доьшуш хан йолар боху Делан Элчан. Цул тӀаьхьа Фатихьа доьшур боху цо, цул тӀаьхьа сурат доьшур боху, цул тӀаьхьа сурат дешначул тӀаьхьа рукуӀе вахала жима хан йолар боху Делан Элчан. Амма оцу суратани Фатихьатани юкъахь меттиг хан йолуш ца хилла цунна. Иза дукхах Ӏилманчаша олуш дерг ду. ШафиӀи мазхӀабехьа цу юкъахь меттиг юьту, тӀаьхьа лаьтташ болчарна и Фатихьа дешийта цу юкъахь. Амма цхьа билггал далил долуш Делан Элчано юьтур аьлла, я цигахь сецар аьлла, меттиг бац цигахь беана, цундела, цигахь шена лаахь сурат деша йиш йолуш ву иза, масалан, лаьтташ валахь. Шена лаахь, ну, сурат доьшуш меттиг ю-кх иза. Сурат доьшуш меттиг ю иза, кхин Дела хьехош меттиг яц иза. То есть я Фатихьа доьшу, а Фатихьа деш ваьлча, да сурат деша йиш ю хьайн ма лов. Валлаху аӀлам. Къуръан тӀе куьг диллина дуй баа мега аьлча, Аллаху аӀлам, Къуръан тӀе куьг диллина дуй баа мегаш ду. Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, цара цхьа билггал цхьаммо дина аьлла деана, вайн девзаш хӀума а дац, хӀунда аьлча цу хенахь Къуръан вовшах тоьхна хилла а дац. Амма иза нахана юкъахь даьржина хӀума ду иза, и Къуръан тӀе куьг дилли, и цуьнца лерам беш, и дуй чӀагӀбеш ма дай иза. Къуръан царна дуй баа йиш йолуш ву хьо. ХӀунда аьлча Къуръан Делан сифат ду, Делан калам ду иза. Ткъа Делан калам царна дуй баа йиш йолуш ду, хӀунда аьлча Делан сифаташ царна дуй баа йиш йолуш ду вай. Дела вазлор ала йиш йолуш ву хьо. ТӀаккха Дела Къуръан вар ала йиш йолуш ву хьо. ТӀаккха иза дуй баа йиш йолуш ду, тӀаккха цунна тӀе куьг диллина дуй баарх цхьа а галдаьлла хӀума дац, валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Дела чӀогӀа ледарна нах ма хилла уьш боху дика аьлча. ТӀаккха де низаман дуьхьало йина, масала, дин тӀе ло, цхьа хьовзам хилла, хьо цӀера ваьлла лелаш хилча, бухале хьуна тӀегӀитта безаш бара уьш, амма тахана вай хьал чолхе ду вайн ма хааре. ТӀаккха нах шайн лаамехь бац, тӀаккха наха шайн вешана, шайн гергаршна неӀалт бахийта, тӀаккха уьш шайн долар бохийта, ткъа иза вайн ма хааре нуьцкъала лелош ду-кх иза дукхачу хьолахь. Цундела царна цхьана агӀор цхьа, цара и муха дуьйцу, хӀун дуьйцу хьажа веза, царна билла бехк бац, тӀаккха цхьа хьал царна ца девзаш хила мега, царна кхечу агӀор тӀедеана хила мега. Амма иза дийца бакъо юй аьлча, цу хӀуманна тӀехула дийца бакъо яц те, цхьа шеко яц, хьо неӀалт баха бакъо яц, я хьо, масалан, хьо боьха хӀума ю баха бакъо яц, я хьан зало дохадан бакъо яц, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик, Аллах реза хуьлийла. Вай дуьйцуш долу хьал, масалан, цхьа ма-аллара, цо хӀинца первый тӀе а лаьцна, юха цара цхьанхьа второй этапе дӀа а ваьккхина меттиг ю, постоянный меттиг эр ду-кх вай, масалан, ши-кхо бутт баьлча, постоянный меттиг дӀа а ваьккхинчул тӀаьхьа хуьлийла иза квартирный ма-аллара, хуьлийла иза общежитный вариант, зуда яьллина вацахь. Иза эцу меттера дуьйна дӀа, Аллаху аӀлам, иза мусафир хир вац, хӀунда аьлча иза 10 шарахь Ӏийр ма вац, иза мусафир ву бохуш. ТӀаккха и цигахь дӀа а вахана, шена Ӏен кехат доьхуш, масалан, цига негатив лахь, шена позитив лахь, ша цигахь Ӏийр ву аьлла Ӏаш волу саг, иза мусафир хир вац. ТӀаккха, амма вай ма-аллара, дӀа а кхаьчча хьо цига цхьа дӀатарвелла, цхьана хӀуманна йист йолий хьан, цул тӀаьхьа уже шен децӀахь волуш дӀа Ӏийр ву-кх цигахь. Валлаху аӀлам. ТӀаккха ша и даӀват дан ният долуш, масалан, даӀват дан ният долуш, бусулба саг керстанийн пачхьалкхе ваха йиш йолуш ву, и даӀват дан ният цунна мел ду, имеется в виду, цу тӀехь болх беш мел ву. ТӀаккха иза джихад деш ваха йиш йолуш ву, даӀват деш ваха йиш йолуш ву, зерат дан ваха йиш йолуш ву, элча санна ваха йиш йолуш ву, то есть как посланник эр ду-кх вай. ТӀаккха деша ваха йиш йолуш ву на определённое время, бусулбачу нахана юкъахь и дешар дацахь. ТӀаккха шабашке ваха йиш йолуш ву, масалан, цхьа определённое время болх бан, цига цхьанхьа вызвать вина и так далее, то есть практика вахана кхидерг. То есть иштта хӀуманаш, иза хьашт долуш хӀума ду, и временно хӀуманаш ду уьш мел дерш. ТӀаккха цигахь цхьа галдаьлла хӀума дац. Вай дуьйцуш дерг Ӏер ду, керстанийн нахана юкъахь Ӏер ду вай дуьйцуш дерг. ДаӀват дар уггар чӀогӀа Ӏалашо ю-кх иза, джихад дӀадаьлча, уггар чӀогӀа Ӏалашо ю-кх иза, масалан, керстанийн нахана юкъе вахана и болх бан воьдуш валахь, валлаху аӀлам. Ша и иштта мнение йолуш ю, цунна тӀетовжийла юй, цунна тӀетовжийла ю. И саг, масалан, цигахьа, ХӀинца муха ду, нийса муха хир ду иза? Масалан, Анаси, радияллаху анху, деана хьадис ду цигахьа, ша хӀинца, мусафир волуш волу саги Анасигара деана хьадис ду, Делан Элчано, Анаса, радияллаху анху, Шаме вахана, Шамехьа цо 10 шо декхна аьлла деана цигахь, мусафир ламаш деш. ТӀаккха Ибн Ӏумар ву ах шо декхна аьлла деана Азербайджане вахана, масалан, лай кӀела висана. Ткъа иза долуш ду иза, иштта меттиг юй еана, Ӏелимашнахьагара аьлча, иштта еана меттигаш ю. Иза цара сен тӀе товш ду иза, и хьан цигара Ӏалашо, то есть хьо цигахь саца нийят хиллалц аьлла. Масалан, иза цунах ахь хьайн мохк бина хьо саца нийят хиллалц аьлла. ТӀаккха иза, тахана, масалан, царна Европе дӀа а вахана, ши цигахь Ӏаш волу сагга, например, шен мацахь шена дагадаллалца цӀа ваха аьлла, Ӏаш волу сага, иза мусафир хир вац, валлаху аӀлам. Джазакумуллаху хайран, шайх, баракаллаху фик. Иза мусафир хир вац. Амма тахана, масалан, хӀинца дӀа воьду ша бохуш долу цхьа саг вуй иза, масалан, ас ма аллара, и ахлул хьадис, хьадис Ӏелим нах буй, церан мнение ю иза, Ибн Таймия хиллай. Ахлул хьадис, хьадис Ӏилмангахь болуш болу Ӏелимаш наха, мазхабашкахь хьан вайн ма хаари денош билгалдаьхна ду, массо а мазхабехь. ТӀаккха, амма, хьадис Ӏелимаш наха аьлла ду иза, цара хьадисаш деана, Ибн Ӏумаригара деана, Анасигара деана, кхечуьнгара деана, тӀаккха Делан Элчано ша 19 дней дехна, Макка хьаяккха вахача и так далее, сафар ламаш деша, цара тӀе денош царна доьзна дац, иза нехан хьолаца доьзна ду аьлла цара иза. Нехан хьолаца царна доьзна ду, тӀаккха и хьал цунна мусафир хьал дӀадаллалца иза мусафир хир ву, мусафир хьал цунна дӀа ма деллехь, мусафир волчу дӀавер ву аьлла, иштта Ӏелимаш наха билгалдина иза. Цундела Цунна тӀетовжийла ю, цунна тӀетовжийла ю, амма и хӀума цхьа злоупотреблять дан мегар дац цу хӀуманна царна. То есть сов тӀехвийла мегар дац цу хӀуманна тӀехь, хӀунда аьлча иза муха дича Делан дин ду, цунна ламаз ду, Дала тӀедиллина ду, пхи фарз а ду. ТӀаккха иштта хьолехьа, масалан, ша цхьана дӀа а вахана пачхьалкхехьа, ша мацахь дӀавала гӀерташ ву ша бохуш, Ӏаш волу саг шаршкахь Ӏаш валлахьа, иза муха дича, нийса хир ду аьлла ца хета, иштта дӀаводахь, валлаху аӀлам. Ахьа пхьуьйра ламаз дина ваьлча, тӀе пхьуьйра ламазан ваха а води, обычно ламаз оьцу. Ламаз оьци, цул тӀаьхьа ахь хӀун до? Хьайн носкиш тӀе югӀу ахь, ламаз керара даллалц, обязательно, ламаз керара даллалц, носкиш тӀе югӀу ахь. Любое время тӀе югӀуш йолуш ю уьш, сахьт даьлча, ши сахьт даьлча, кхо сахьт даьлча. Главное, керара даллалц тӀе югӀу ахь носкиш. Цул тӀаьхьа хьала а волу, дӀавуьжу хьо хьайн носкиш царна. Цул тӀаьхьа хьайн луъучу хенахьа, юха самма ваьллехьа, хьо юха следующий раз ламаз оьцучу хенахь масхьа дичхьана ваьлла хьо, цхьа агал даьлла ма дац. Хьажал Ӏарбой ша ослунга Ӏарбой аьлча, уьш гӀоле бу аьлла хӀума дац, Делан Элчано муххале, гӀоле цхьа а башхалла яц, Ӏарбочун юкъахь а, Ӏарабиййин Ӏала аӀжамиййин аьлла цо. Ӏарбочун тӀехь цхьа дозалла дац, Ӏарбо воцчун тӀехь аьлла, иностранец аьлла цо цигахь. Ӏарбо воцчун тӀехь. Я цӀечун, кӀайчун тӀехь дац, я Ӏаьржачун кӀайчун тӀехь яц аьлла цо. Я кӀайчун Ӏаьржачун тӀехь яц, Делах кхерарций бен аьлла. Делах кхерарций бен. Иза ша вобщема адамийн хьал ду. То есть адам ма Далла гергахь цхьаъ ду. Далла гергахь цхьаъ ду, Ӏарбо валехь, иностранец валехь, европеец валехь, американец валехь. Аллахьан гергахь уьш цхьа а башхалла йолуш бац, Делах кхерар чӀогӀа хилар бен. ТӀаккха, и Ӏарбошна юкъахьа Делан Элчан тайпа ду. Делан Элчан тайпа ду. И Делан Элчан тайпанна дозалла ду, кхечу мел долу тайпанашел а. Иза, масалан, нохчий бу, Делан Элчан тайпа а ду, масалан, къурайши эр ду кхой. Къурайши тайпа, иза Дала даздина ду иза. ХӀунда ду и даздина? ХӀунда ду и даздина? Делан Элча цу юкъахь волу дела. Делан Элчан тайпа долу дела иза. ХӀинца Делан Элчан цӀийнах нах буй, уьш кхечарел гӀолехь бу. ХӀинца, масалан, цхьаъ ву, дагахь Къуръан хууш, масалан, хьажалахь. Дагахь Къуръан хууш цхьаъ ву, Делан Элчан тайпанах ваг. И нохчи а ву, Къуръан хууш дагахь, масалан, иза, ас санна ийман долуш эр ду кхой. ТӀаккха, Далла гергахь ма церан Делах кхерарций бен башхалла яц. Вайна гергахь дерг ду кхузахь дуьйцуш дерг. Нахана гергахь дерг. Лерам буй, лерам гергахь. Масалан, тахана муха хуьлу, Делан Элчан цӀийнах ву аьлча, цунна лерам хуьлу оцу адаман. Изза лерам бу кхой дино хьабеанарг. И Делан Элчан царний лерам бина. Кхин цхьа хӀума а дац. ТӀаккха, масалан, хӀинца ши цхьатерра ву-кх, масалан, да, хӀинца Делан Элчан цӀийнах верг ву, цӀийнах воцург ву, цхьатерра Ӏилма а долуш ву, ши хьалха милла воккху аьлча, Делан Элчан цӀийнах верг хьалха воккхур ву кхой, масалан. Иза Делан Элчан гергара стаг ву аьлла. Делан Элчан царна лерам бина. ТӀаккха Делан Элчано цундела аьлла а ду иза. Дала ИбрахӀимин тӀаьхьенах ИсмаӀил хаьржина, ИсмаӀилин тӀаьхьенах Кинанат хаьржина, Кинанат тӀаьхьенах Къурайши хаьржина, Къурайши тӀаьхьенах, ХӀашим хаьржина, ХӀашим тӀаьхьенах Ӏабдул-Мутталиб хаьржина, Ӏабдул-Мутталибин тӀаьхьенах ша хаьржина, ша, то есть и ша, муха олу цунах, ши родовой ю, и родовой вахьа йиллина цо, тӀаккха и цӀенах, и гур цӀенах долуш долу тайпанах вина ша аьлла цо. Делан элчан тайпа ду иза, Делан элчан гергара нах бу уьш. Именно къурайши ветка ю цигахь юьйцург. Мел болу Ӏарбой бац, Делан элчан сподвижникаш мел берш Делан элчан гергара нах хилла бац, я Делан элчан тайпа нах хилла бац уьш. То есть, чтоб иза обобщать деш дац иза. Именно Ӏарбой бу аьлла хӀума дац цигахь. Именно Делан элчан тайпа ду, Делан элчан лерам бу иза. Делан элчан лерам болу дена, и Делан элчано, алейхиссалату вассалам, хьахдина и лерам болуш йолу меттиг. То есть цаьрца царний Делан элчанна болуш болу вай лерам гойту-кх вай цу нахана. Иза вайна гергахь, вайний царна юкъахь дерг ду. Амма уьш, масалан, Далла гергахь гӀолехь бу аьлла. Масалан, къурайши Делан элчан тайпанах болуш, Делан элчан деваша ву-кх Абу ЛахӀаб, масалан. Делан мостагӀа ву-кх иза, масалан, Дала Къуръан чу хьахвина ву иза, масалан. Делан элчан деваша ву-кх иза. Цунна цхьа а предпочтение ма яц, цунна цхьа а пусар дац цунна. Иштта болчу нехан Делан элчан тайпанах балехь уьш, царна цхьа а пусар дац, Делан мостагӀий уьш балехь. Кхетий хьо? Цундела ша хӀинца и Делах кхераш болу нах буй царна юкъе, Делах тешаш болу, Делах кхераш болу нах, уьш царна лерам бо-кх вай, уьш Делан элчан тайпана бу аьлла, Делан элчан царна болуш болу лерам билгалбеш. А ша хӀинца Ӏарбой аьлча, хӀинца ахь элира-кх Ӏарбой, масалан, церан ийман чӀогӀа долу дена хила мега аьлла. Иза цхьа хила йиш йолуш хӀума ду иза, но иза цхьа конкретно факт йолуш хӀума дац иза, хӀунда аьлча царна, конечно, дин Ӏамадан царна аттагӀа ду, царна дин дикагӀа ду иза, царна тӀе дуьрсина ду и дин. Масалан, тахана Нохчийчу дуьрсина ма дац и дин, муха дийча тахана. Иштта ойла йича, хӀинца тахана ван а вена, цхьа Ӏарбочо, масалан, Нохчийчун цхьа ала гӀерташ, муха хир дара, масалан, хьо волчохь дин дуьрсина ду, хьо волчохь элча ву, хьан тайпана ву, хьан тукхама ву, кхидерг ду, юха ван а вена, цхьаъ ву-кх хьуна Ӏарбой шу, дӀайойла манчу ю, Ӏарбой, цхьа хӀума яц бохуш. Луьйш цхьаъ ву-кх, масалан, муха хир дара иза, масалан? И ду-кх иза наха лелош дерг тахана, масалан, Делан элча, и гур хьалха кхин хӀумма а дацахь, Ӏарбошийн кхин цхьа а предпочтение яцахь, царна юкъера элча веана-кх. И ла ца делла, жуьгтий иман ца дуьллуш Ӏийна хьуна. Вайна хаийта боху вай. И ла ца делла, чисто и цхьа хӀума ла ца делла, иза вайна юкъера вац аьлла, европейцах вац аьлла, эр ду-кх вай иза. И шайн бану Исраилах вац аьлла, и ла ца делла, иза элча вуй миллион процентов, иза элча вуй хуушехь, Дала Къуръан чохь ма боху, шайн бераш елла а дикох хаьара царна, шайн бераш шайн дуй хуучул а дикох хаьара царна яра элча вуй. Тахана шен зуда миччахь лел, цара шаьш аьлла-кх иза, жуьгташах цхьаммо, шен зуда миччахь лелийш йолуш ю, тахана харцахь лелийш йолуш ю, амма шена хаьа, Делан элча вуй хаьа шена аьлла цо. Шен жайни чуьра хууш ду шена иза аьлла. Цунаха и цо хӀуманна тӀе а тевжина, именно и Ӏарбой и хӀума дац, и национализм меттах яьлла, шайна юкъера вац аьлла, цуьнца иман ца диллина, цул тӀаьхьа луьйш лелла уьш Ӏарбошна, масалан. И тӀаккха иза, тӀаккха, масалан, тахана кхин хӀума дацахь вай царна бан безаш болу лерам хӀун бу? Царна юкъера элча хилар ду-кх, масалан. Вай агӀо гойта дезаш ду иза кхин, уьш вайл безогӀ буй, вайна тӀегӀитто безаш буй, церан дин вайна тӀедиллиний, церан Ӏадаташ вайна тӀедиллиний бохуш, цхьа хӀуманаш гина, цхьа гиний, цхьа националистический хӀуманаш дуьйцуш нахана юкъахь даржош цхьа а хӀума а дац цигахь. Я хьуна цхьа а хӀума, хьуна навязывать деш цхьа а саг вац. Дала уггар хьажалахь царна болуш болу лерам мо бу Дала бина болу. Дала бина болу лерам боху иза. Царна юкъера уггар веза элча ворсина. Уггар тӀаьххьара элча ву иза. Уггар жайна, уггар деза жайна, Дала сигалара дорсина долу, хилла долу жайнашна юкъера, уггар деза долу жайна Ӏарбу маттахь дуьрсина хьуна. ТӀаккха Ӏарбу маттан предпочтение хуьлий, тӀаьххьара жайна, къемат де даллалц хир долуш долу жайний мотт Ӏарбу мотт бу аьлча, тӀаккха предпочтение хуьлий Ӏарбу маттан, масалан, боху вай. Ӏарбой бац вай буьйцу берг. А цунаха и хӀуманаш ду деана динехь. То есть иза Ӏарбошна юкъера хилла, Ӏарбошна юкъе къурайшичун, Делан элчан гергара нах бу аьлла, вай лерам бу вай ма-алларе. А Ӏарбой, масалан, Ӏарбошна тӀедуьрсина ду и дин, Ӏарбош даржина ду и дин, Ӏарбой вай болчу хьакхаьчча, Кавказе хьакхаьчча, и дин хьадахьаш баьхкина бу. Дуьххьара 20 шар чухьа вай болчу хьакхаьчча, вайна и дин хьадеанаш Ӏарбой бу. Масалан, боху вай. ТӀаккха юха и жайна Ӏарбу маттахь ду. ТӀаккха Ӏарбу мотт окху динан, окху жайнан догӀа ду-кх иза. Цуьнца бен и жайна кхеташ дац, Делан элчан къамел кхеташ дац. Цундела и хӀуманаш ду вай динехь деана. Амма Делан элчано, алейхиссалату вассалам, Ӏарбой безогӀ бу шуна, Ӏарбошна лерам белаш. Делан элчан Билал мила хилла, Ӏарбо хилла, хьабаши ца хилла Билал, Сухайб руми ца хилла, римлянин ца хилла, масалан, Римера хьавеана. ТӀаккха шорта ма бу уьш, масалан, багарбича, масалан, Салман Фариси ца хилла, персид ца хилла иза, масалан. Уьш уггар беза сподвижникаш бу-кх уьш, масалан. Дуьххьара ялсаманица кхаъ баьхна сподвижникаш бу-кх уьш. ТӀаккха Делан элчано цхьа а башхало еш хилла яц шуна, яра Ӏарбо вуй, хьо окхуьнга ма яхийтий, важа шен лай хилла волла Зайдиг къурайши тӀе яхийтина Делан элчано, шен тайпанах йолуш, шен тукхамах йолуш. ТӀаккха национализм хуьлий цунах, масалан, боху вай. То есть уьш Ӏарбой бац шуна, эфиопи, персидди, дӀогера хьавеана, римлянни, уьш бу шуна уьш. То есть вай нах, вай агӀор, массо а меттера бу-кх уьш доцдийцича, африканец ву, важа а ву, важа а ву, масалан, если так пример посмотреть, уьш уггар дика сподвижникашна юкъера, уггар беза сподвижникашна юкъера Делан элчан накъостий бу уьш. Уггар чӀогӀа къахьегначарах бу уьш. Цундела и хӀума вай динехь дац, алхьамдулиллахӀ, вай дин Делах кхерарца цхьаьна ду. Баракаллаху фикум. Нисаб бохург, иза барам бу, закат ахӀлу юкъа воьдуш барам бу иза. ТӀаккха и закат ахӀлу юкъа воьдуш болу барам шина тайпана буста йиш йолуш бу, дешиций, детиций. Ӏелимнаха аьлла, деши ахӀлуно дешица бустур бу иза, дети ахӀлуно детица бустур бу иза аьлла. Ткъа цхьадолу махкашкахь деши дезаш ца хуьлу, дети дезаш хуьлу. Церан мерила эр ду-кх вай, дети хуьлу-кх церан, масалан, деши доцуш. Цара шайн 595 грамм вовшах ма кхеттахь шайн закат лур ду. Детинах, масалан. Вукхара деши лелош болу наха, цара шайн 85 грамм цӀена деши вовшах ма кхеттахь закат лур ду. Ткъа тахана вайн юкъахь лелаш долу хӀума тахана хьалха деши дети цхьатерра дӀадоьдуш хилла, йиши ваши санна. ТӀаккха дешинний детин юкъахь иттаза башхалла хилла. Масалан, 1 динар 10 дирхӀам луш хилла. Иза массо а хенахь иштта хилла ду. Наггахь курс хийцалуш хилла, 11 луш хилла, 12 а луш хилла, масалан, наггахь. Ткъа дукхачу хьолахь 1 к 10 хилла-кх иза. Тахана хьожахь церан мах, там, не знаю, 1 к 50 бу моьтту суна, не знаю. Ну, йоккха башхалла ю-кх цу юкъахь. ТӀаккха тахана, и, масалан, иштта барам хьо буста волийча, 590 грамма, иза вообще хӀума йоцург ю тахана, ваха а ван хьо цхьа 10 тысяч рублей кера догӀа закат дала дезаш хуьлу хьо, масалан, иштта лерича дуй. Ткъа тахана долуш хӀуманна царний нис ца ло-кх иза, как бы, да, хьо детица дуста волахь, цхьана агӀор гӀуллакх дӀа ца доьду-кх вай. Цундела тахана долу дуьнен чохь лелаш дерг деши ду, деши тӀехь опора ю, деши бе, как бы, цхьа деши мерила ю-кх тахана. Массо а меттехь а, суна хьахетарехь. Цундела деши тӀера лара деза тахана закат лучара. ТӀаккха, масалан, деши тӀера хьо лерича 5-6 тысяч доллар хуьлу ахча. Иза уже цхьа мелла ахча ду-кх иза, ахча долчун. 5-6 тысяч доллар тахана гӀазкхашна 500-600 тысяч рублей ду иза. ТӀаккха Европехь а ахча ду иза, цӀахь а ахча ду иза. Муха дийцича цхьа сбережение ю-кх иза доцийча. Тахана ахь 595 грамм хьо дети, масалан, хьан вовшах кхетахь, иза мел хуьлу? Ну, кӀезиг хуьлу-кх иза, 30-40 тысяч хуьлу цхьаъ суна. Примерно иштта хуьлу-кх иза. ТӀаккха кӀезиг ду-кх иза. КӀезиг ду иза, и ахча дац иза тахана, цхьана баттахь нах арендах дӀалуш ахча ду иза. Цундела цунах саг ваха хуур вац, но шена лаьа дала йиш йолуш вуй аьлча, цу тӀе закат дала йиш йолуш ма ву иза. Гуттаре а дика ду-кх и мискачу нахана, валлаху аӀлам. Хьажал, баракаллаху фик, ша Аллах стигалахь хилар, цу тӀехь цхьа шеко яц, ахьлу сунна вал джамаӀа кхетам бу иза, Аллах стигалахь ву аьлла. Ткъа и стигалахь хилча, иза лекхахь ву бохург ду иза, тӀаккха иза стигал чохь ву бохург дац иза. Иза шен Ӏарш тӀехь ву бохург ду иза. Стиглашна тӀехь ву бохург ду иза. ВорхӀ стиглан тӀехь ву бохург ду иза шен Ӏарш тӀехь. ТӀаккха иза, цу тӀехь цхьа Ӏилманчашна юкъахь къовсам бац. Иза Дала Къуръан чохь олуш ду, «أأمنتم من في السماء» аьлла, например. ТӀаккха стигалахь волуш волу Далла кӀелхьарбевр бу аьлла хета шуна шаьш аьлла, масалан, да? ТӀаккха иза и «من في السماء» аьлла, Дала Къуръан чохь хьахдина долу меттехь «من على السماء» аьлла, Ӏилманчаша и «في», «على» маьӀнехь леладо олий, хьахдо Ӏилманчаша. ТӀаккха цунах иза дуккха меттигашкахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдеш ду иза. ТӀаккха ша иза Ӏарбоша олучу хенахь, масалан, стигалахь ву олий, масалан, стигалахь ву олуш цара, иштта «في السماء» олу цара. «في السماء» олий. «على السماء» ца олу цара, масалан. Ӏарбо маттахь иштта олуш ду иза. Ткъа цундела цигахь цхьа а галдаьлла хӀума дац. Дословно перевод йича иштта хета иза, амма Ӏарбо маттахь цхьана агӀор бен кхеташ дац иза. ТӀаккха, то есть харц агӀор кхеташ дац иза Ӏарбо маттахь. Ткъа шолгӀа дерг, масалан, «فأينما تولوا فثم وجه الله» хир ду ахь дуьйцуш дерг, шу муьлххачу агӀор шаьш дирзича, шуна хоийла шайн Аллах шайн карор вуй, Аллаха агӀо шайн карор ю аьлла. Цигахь Ӏелимнаха билгалдина, иза, масалан, къиблат кара ца еш лелаш волу саг вуй, къиблат кара ца еш иджтихӀад дина, масалан, муьлххачу агӀор ю ца хаьа цунна иза, тӀаккха цхьа къа а хьоьгий дӀагӀуттакх иза, масалан, Далла дуьхьа гӀуттуш а аьлла. ТӀаккха цо Дала эцу меттехь хьахдина ду иза. Къиблат юьйцучу меттехь хьахдина ду иза. То есть шуна хоийла, шу муьлххачу агӀор дерзахь а, шуна Аллах карор вуй бохург ду иза. В общем, Аллахьи агӀо шуна. То есть Аллаха шу муьлххачу агӀор дирзича аша къахьегчхьана, Аллахьан Ӏибадат деш ма дай вай. И Аллахье доьрзуш ду вай, Аллахье сатуьйсуш ду вай. Цундела и бохург ду цигахь дуьйцуш дерг. Шуна муьлххачу агӀор дерзахь а, аша къахьегначул тӀаьхьа и къиблат шуна карор ю шуна бохург ду иза. Ӏелимнаха тафсирахь билгалдо иза. Цундела цигахь хьайнца Аллах цхьана агӀор ву бохург дац иза, цхьана агӀор. Я хьуна йистехь ву бохург дац иза, хьуна иштта кхеттехь багӀой, масалан. И цундела иза, как бы, муха олу цунах, шу муьлххачу агӀор дерзича, Аллахьан гергахь и меттигаш я ма яций, масалан, вайна санна. Ткъа цундела шу Аллахьан Ӏибадат деш хилчхьана иза кхачаме ду шуна бохург санна маьӀна ду цунна, валлаху аӀлам.